Saban tanyoe. Maka akai tanyoe, bahasa tanyoe nyan saban. Saban ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe. Nyan akai tanyoe. Rupanya nyan watée gob jok, peulom tajok keu gob, nyan leubeh bahaya lom. Meunyoe jok keu gob, na teuh trok céléng uroe lam meuseujid. Nyang bak-bak dakwah nyoe, alah malam nyoe hana jak peulikak céléng. Siap iba céléng, wah, iba céléng. Siap tasut dompet. Nyoe akai tanyoe. Blak. Na ôn 100 dalam. Nyoe ôn 100 nyang ôn mirah nyan lagée keunong lém setan. Meumaté mai hai teubiet. Hai teubiet nyang ôn 100 nyan. Ap ôn 50, ma keu kah lom. Nyang u dalam teuget. Hiep ôn 20, nyang ôn 20 nyan hai teubiet. Ôn 10, ôn 10 hai teubiet. Ôn 5000 payah teubiet. Meutapuliek teuk, tapuliek, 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 tabukiek, tabukiek, meureumpok teuk nyang na gamba ureuëng mak parang. Ôn 1000, gulong ngon halôh keudeh, tôb céléng-céléng. Siap culong. Ya Allah, beutamong keu syeuruga. Geujingeuk malaikat. 1000 keu malaikat kaya lét ma geujak lé. Bukan. Aci deungoe beu umi. Nyoe lôn peugah satu contoh syubhat. Tanyoe tapeulara manok. Rumoh tanyoe sipageue ngon gob. Nyoe pageue nyoe blah radeh rumoh gob. Manok tanyoe ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Biasa manok ka ikatot nyoe ka itoh boh. Manok teutangga pih ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Iseuôt lé manok tanyoe, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju. Rupanya bandua manok ka ikatot. Bak saboh uroe beungoh tabeudôh tanyoe tak sampôh broh dikeue bak leuen. Dikeue leuen bak leuen tanyoe teungoh sampôh-sampôh broh nyan, meuteumeung teuk boh manok saboh. Meuteumeung boh manok keu lam geurupoh tanyoe. Bak leuen meuteumeung. Ban meuteumeung boh manok nyoe, nyoe supo. Nyoe boh manok nyoe supo. Sabab boh manok asai toh mandum boh manok agak beumpunutéh meunan kan. Keucuali manok na nyang model manok tanyoe putéh, tagob ijo mangat tatanda. Nyoe kon saban boh manok. Syup meureumpok boh manok, tamat teuk. Nyoe boh manok nyoe supo, taneuk peugah ata manok tanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih barô ikatot cit. Kadang manok geuh nyan na ijak bak tanyoe. Kadang pih boh manok tanyoe. Nyoe boh manok nyoe ata tanyoe hana tatuoh peugah pasti, ata gob hana tatuoh. Nyoe syubhat. Nyoe keuh nyang geuboh nan syubhat. Nyoe ragu teuh. Nyoe tingkat ulama sufi han geupajoh ata nyoe. Hana meusoe po, hana pasti nyan. Itu syubhat. Tapi meunyoe reutak tanyoe uroe nyoe, Teungku, tanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok. Meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, takheun bak aneuk, "Kacok neuk ka reuboh nyoe boh nyoe, ya, boh iték." Iseuôt lé aneuk, "Mak, nyoe boh manok, mak, eu, neu-eu ubeuet boh." "Kon nyak boh iték." "Boh iték kon ubenoe, mak." "Beutôi, boh iték agam." Nah. Aléh pat beda hom, ipeugah lé ureuëng ata ka nah mangat ipeugah teubai. Adé, adé, adé. Bék ho laén tingat. Adé. Meunyoe takheun ngon bahasa Indonesia ka hanjeuet jih, ha? Bahasa Aceh adé, bahasa Indonesia peue? Pane na adai droeneuh. Hai meusi adé apa dé, peue bahasa Indonesia? Kan jemur kan? Jemur. Ma meunyoe takheun bahasa Indonesia ka han meurumpok. Meusi teuwoe ureuëng dari Meureudu na ka puwoe adé, hana lucu. Tapi takheun bahasa Indonesia, ada bawa pulang jemuran. Hana jiteupeue lé ureuëng, han meurumpok. Nyang keujeuet bahasa Indonesia kadang-kadang meunyoe kon ngon bahasa Aceh, han jeulaih jih. Contoh. Ibu-ibu, Bu, ci neukalon keunoe, ada yang bahasa Indonesia, Bu? Ada yang nggak tahu bahasa Aceh malam ini? Aci neu-eu bahasa Indonesia beuh, meurumpok. Bu, bahasa Indonesia, kalau naik itu ke mana biasa, Bu? Naik, naik ke mana? Ho taék. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Peubuet keluar, keluar. Engkah meuteumé? Lôn ulang tiga teuk. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Han meuteumé bahasa Indonesia. Tapi bahasa Aceh meuteumé. Ék, wateuh, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, u luwa, seuleusai masalah. Nyang keuh hareuem, wa malbasuhu, ka bunoe. Nyang di Jawa, laporan KPK bunoe. Nyang di Jawa, dubna jai pajoh korupsi, meudoa bak Tuhan, jak umrah, jak haji, beuseulamat iman. Ata masyarakat dum lam pruet nyan. Seuôt lé ureuëng nyan, "Oh, bék meunan Teungku. Uroe nyoe kon oknum peujabat mantong nyang raya pruet, teungku-teungku pih ubé-ubé raya pruet." Bedalah. Beda. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasul doa aneuk muda nyan hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Atai pajoh lé jih hareuem kheun Nabi. "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu," barang nyang ijieb lé jih pih hareuem. "Wa malbasuhu," atai sôk lé jih hareuem. Ijih ghudhiya bil haram, ijih cit droe ngon barang hareuem. Fa anna yustajaba lahu, kiban doa jih keuneuk tueng. Rupanya meubalot tuboh ngon desya. Kiban cara geutueng doa? Nyan lam hadis matan Arba'in meunan geupeugah. Nyan seulama meulabô ngon desya geutueng doa Tuhan. Assalamualaikum. Halo guys, tolong subscribe channel saya ya. Ureuëng jak u Tanoh Suci, persiapan yang pertama harta beusuci. Yang kedua tuboh beusuci. Yang keulhée até beusuci. Mudah-mudahan geutanyoe beujeuet keu ureuëng nyang suci dan Allah menginginkan manusia beusuci. Maka watée tabeuet kitab nyang peurtama Matan Takrib ban talop phon, meuteumeung bab taharah. Pakon taharah peurtama? Artinya beusuci. Beusuci pakaian, suci harta, suci segala-galanya. Maka tanyoe nyoe cit udeb lam donya. Makna dunia, kalimat dunia, dana. Dana itu daki, daki itu kotor. Maka udeb tanyoe lam donya nyoe kuto. Cit kuto, meulabô sabe-sabe. Na neukalon tanyoe aneuk miet Syahril nyan watée peugah laporan KPK bak itudup mandum awaknyan. Kamoe pikeran. Dan paleng le di Jawa ipeugah. Laporan korupsi geutacai pajoh korupsi. Jadi lagée-lagée nyan udeb, maka beusuci, donya nyoe cit teumpat kuto. Maka tanyoe han gleh-gleh. Jangankan taneuk ateueh gob, droe ateueh uroe nyoe kuto mandum. Dari ulée trok ujong gaki tanyoe sabe-sabe lam meulabô. Neupatéh peuhan mi? Droeneuh nyang jak keunoe mi, malam nyoe ka lheueh neumanoe, ka lheueh neuboh beudak, ka lheueh neuboh minyeuk wangi, kok laga kah. Tapi beuneuteupeue tanyoe hana gleh. Keutanda hana gleh meunoe. Neubeudôh beungoh, ban beungoh neubeudôh neudong, bék neurah-rah muka ilée. Neudong bak ceureumen, neukalon bak ceureumen, neukalon bak mata. Nyang kuneng geuna bak binéh mata nyan, nyan kon méuh. Ata nyang bak binéh mata meutumpôk wie uneuen nyan geuboh nan ék mata. Aci tapareksa neu dub na kuto tanyoe. Neubeudôh neucok jaroe neucungke ék mata. Óh lheueh neupeugleh ék mata, peue ka gleh tanyoe? Galom. Teunyata diyueb mata na idong. Lam idong taculok jaroe keu na nyang meukeureupeung lagée pisang salée teucroh. Geuboh nan ék idong. Tacungke ék idong, ék mata ngon idong ka gleh, iyueb idong na babah, lam babah na gigoe. Bak igoe pih na ék, geuboh nan ék igoe. Tacok sikat, tasikat igoe. Mata ka gleh, idong ka gleh, igoe ka gleh, teunyata di sampéng na punyueng. Lam punyueng pih na ék. Keu na sigoe-goe teuh taculok jaroe tagok-gok nyang lagée oli Top One nyan. Geuboh nan ék, oh, bu ék punggong awai that droeneuh. Droeneuh mi na nyang hana tuoh teuôt, neupreh gob teuôt. Ék punyueng. Tapeugleh ék punyueng di miyueb babah na takue. Bak takue pih na ék, geuboh nan ék takue. Nyan neu-eu nyan ék takue keudeh bak ulée teumantong ka peunoh ngon ék. Nyang keu jeuet na sigoe-goe bak hana tuoh seumiké, pikeran teuh ka hana beutôi, nyang keu mungken lam ulée ka tamong ék. Tapeutreun u miyueb lom, di miyueb na dada. Di sampéng dada wie uneuen na geutiek. Lam geutiek pih na ék, geuboh nan ék geutiek. Bak geutiek nyoe meusambong sapai. Bak sapai na jaroe, bak ujong jaroe na gukée, bak ukée pih na ék, geuboh nan ék ukée. Dari dada tapeutreun u miyueb na pusat, lam pusat pih na ék, geuboh nan ék pusat. Tapeutreun. Taputa rot likot. Na keuieng. Di miyueb keuieng na punggong. Hinan pih na ék, geuboh nan. Ka beutôi nyan. Tapeutreun u miyueb lom, bak lipat teuôt na ék. Tapeutreun u yueb lom, bak ujong gaki na gukée, hinan pih na ék. Meunyoe meunan sineuk teuh, hana gleh-gleh, nyang keu nyan tugaih. Peugleh ék mata meulabô, ék idong cungke, ék idong meulabô, ék igoe tapeugleh, ék igoe meulabô, ék punyueng tapeugleh, ék punyueng meulipieng, ék geutiek. Pokok jih nyan keu tugaih sabe. Abéh masa pluek abéh umu, hanjeuet tapeugleh lé, ka beuralih tukang peugleh keupada Teungku Imum. Ho Teungku Imum neutulông peugleh ku siat. Geupeugleh lé Teungku Imum, abéh geupeugleh mandum geuculok ija. Bahasa Aceh geukheun sugoe. Geupeugleh mandum-mandum, barô geupasoe lam kubu, geupeusôk pakaian gleh, pakaian putéh. Nyan neukalon tanyoe ka gleh pakaian-pakaian beugleh. Geucok taloe geuikat limong krek taloe lé Teungku Imum. Pakon geuikat limong krek taloe? Keu tanda geu-WA lé Teungku Imum bak malaikat, "Wahai malaikat, ureuëng nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe ureuëng nyang gleh. Ureuëng nyang lôn kirém bak droeneuh nyoe adalah ureuëng nyang na seumayang limong boh watée, keu tanda lôn ikat taloe limong krek." Geuseuôt lé sidroe ureuëng di cut, "Teungku, na ureuëng hinoe lam gampông nyoe dua goe geuseumayang ku. Mugreb ngon Isya sagai, laén hana, ikat dua krek." Ikat ulée, ikat aki, culok ju. "Hai Teungku, na ureuëng meusigoe hana geuseumayang." "Hana payah ikat, lipat gai timphan, culok ju dalam." Bék peungeut-peungeut malaikat. Itu identitas. Identitas geutanyoe umat, maka ija kafan nyan, bajée putéh nyan, nyan identitas tanyoe. Ureuëng teugeujak u haji, teugeuk umrah, teugeuk ihram, ureuëng geutawaf, bajée putéh mandum-mandum. Nyan keuh inan keu tanda bahwa hana taturi ureuëng kaya, hana taturi ureuëng gasien, hana taturi ureuëng malém, hana taturi ureuëng bangsat lam kawan nyan. Pakon? Ka putéh, ka saban teuh. Artinya tanyoe saban di sisi Allah. Yang membedakan adalah takwa geutanyoe kepada Allah. Nyan bajée putéh, nyang keu jeuet dak malaikat kan? Lôn tuan rasa nyan lam kubu malaikat. Ban teutroh malaikat cruk geuculok tanyoe manyét tanyoe, nyang ban trok malaikat ban geuija kafan putéh nyan, meupikiran malaikat. Han geujeuet barangkaho. Tapi watée ci neukalon teuk Cina-Cina nyang tajak keunan nyan, u teupin batée keunan nyan, keunan bak kuburan Cina. Neu-eu Cina-Cina nyan, Cina teuh maté teungku ipusok bajée jas. Maka ban geujak malaikat, ban geu-eu malaikat bajée jas. Ban geu-eu bajée jas pakai dasi nyan, na geutanyong lé, "Man rabbuka?" Peue tanyong, cit hana jiteupeue sapeue. Seuôt Mungkar, Nangkir, tugaih kah ju keudeh. Hambo ju keudeh. Pam pum, pam pum. Pakon bak bajée ka geuturi. Tapi ban troh geutanyoe siap, ban troh geukalon ija kafan putéh, nyan malaikat meupikiran geuh. Beuneupatéh lôn, han neupatéh, teumaté neu-eu keudroe maséng-maséng. Meupikiran malaikat, han geujeuet barangkaho nyan. Ah, nyoe, nyoe, teungku, nyoe geuturi, hai geuturi malaikat. Ban geu-eu ija kafan putéh nyan. Soe kadang di dalam. Ban geujak siap, ban geutamong dalam, ban geu-eu Teungku Wahid. Ka jeuet, ka jeuet, nyang Teungku Wahid. Plak, ban ija kafan ban geu-eu Abu Pèe Pasi dalam. Jeuet geujeuet barangkaho. Keu na peureunah tadeungoe tanyoe watée geujak bak sidroe ulama nahu keunan. Ulama Sibawaihi, ban geujak geutanyong, "Ma rabbuka?" Geuseuôt lé ulama nyan, "Nyan man peue man?" Sebab lam kitab le that man, na man istifham kadang, nyan peue man ilée cit ka peugah. Teuingat malaikat, peue nyoe hantom keujadian lagée nyoe. I malaikat hana geubeuet. Na geubeuet malaikat? Soe gurée malaikat? Pat pesantren keu malaikat? Hana, maka malaikat watée tanyong man peue man nyoe cit ka peugah nyoe ilée. Teugleng malaikat, peue ka nyoe? Jak tanyong bak Allah, "Ya Allah, ubena ureuëng nyang ka kutanyong-tanyong golom na keujadian lagée nyoe, ya Allah. Pakon? Watée kutanyong, 'Man rabbuka?' Tanyong peue man, pat kuteupeue lôn?" Geujaweueb lé Allah Taala, "Hai, kajak ho laén lé keudeh, tanyong bék ka tanyong nyan." Ya, ni, ban geutanyong Abuya Muda Wali dalam, lagée baroesa, Abu Kuta Krueng, ya kan? Padahai jak jeuet barangkaho. Siap geutamong ka Abu Kuta Krueng dalam. Keucuali ban geutamong dalam ka Abu Laôt nyan. Oh. Bukai lé. Nyoe soe po api nyoe, bék ka peuék-peuék nyoe lom, nyoe meuramah kée lom. Hai, uteuen lé, teunak sabe lôn abon. Hai, peuék lé bak TikTok. Nyang lagée-lagée nyan peuék. Tampah tapéh api-api. Ka. Meunyoe meunan ka, itu identitas umat Islam. Nyan bajée putéh, nyan identitas tanyoe. Ha, geutanyoe ureuëng beuet ka identitas tanyoe, na tupi bak ulée, meuija krông. Man sigoe-goe saloh gob dalam nyang keunan. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, ya, tanyoe nyoe dalam rangka tasambot buleuen suci Ramadhan, lôn tuan rasa bunoe lagée lôn peugah, saban lagée ureuëng jak u tanoh suci. Peurtama, harta beusuci. Nyang keujeuet jameun-jameun ureuëng nyang hajak u tanoh suci hana paih harta geuh, han leupah geujak jameun. Uroe jih, ma uroe nyoe geupeuleupah lé Tuhan. Tapi watée leupah trok u tanoh suci meuramah. Le nyang meuramah i tanoh suci gara-gara harta hana paih. Ladôm trok keudeh lakée meuáh. Na nyang ureuëng inong hajah kadang-kadang trok keunan cirét geuh. Cirét sabe-sabe. Na 40 uroe cirét geuh. Kadang-kadang hana cirét sabe-sabe, sibuleuen cirét, alheuh nyan abéh cirét meusambong ngon halangan. Pokok jih sampoe awai woe haji, gobnyan sapeue na geuteumé peubuet. Tée geuwoe keunoe, gob laén jipuwoe haji hajah, gobnyan puwoe pampers. Na haji-haji lakée meuáh nyoe. Haji-haji nyang geujak u tanoh suci, tée geuwoe ideh hana mabrur. Teungku Haji cit, tée geuwoe ideh taloe takue ubé raya bak takue meulhat. Teungku Haji cit, tée geuwoe ngon luweue puntông. Pokok jih beuhi Cina bloe bieng lah dari Medan. Haji cit, berapa banyak artis-artis jak u haji, tée woe haji hana fungsi sapeue. Ya, jadi geupeugét hana mabrur di Tuhan gara-gara harta hana suci. Nyang keudua, até kadang-kadang tuboh hana suci, meusangkot ngon desya, desya ngon ureuëng chik, desya ngon gurée, desya ngon teutangga, jak u tanoh suci, trok keudeh sisat dan sebagainya. Nyang keudua, nyang keulhée, até hana suci. Meunyoe até hana suci, trok keudeh na peureunah sombong. Trok keudeh macam-macam. I tanoh suci nyan bék hanjeuet meulaén até teuh Teungku. Asai ka meulaén até teuh, meuramah ju jih. Ha, tapi meunyoe gét até Teungku, geupeuleumah Tuhan. Nyoe lôn peugah ceurita lôn bacut. Nyoe mudah-mudahan jeuet keu peungalaman, lôn peugah abon. Watée lôn tuan jak u tanoh suci jameun, watée lôn ék u ateueh, dari ateueh lam Masjidil Haram nyan lôn duek di ateueh kon deuh taeu Ka'bah keudeh. Bak tingkat dua lôn duek lôn kalon teuk lôn seumayang, lôn kalon Ka'bah. Teungoh lôn kalon-kalon Ka'bah nyan ka treb lôn ngieng ateueh Ka'bah. Rupanya teuingat lam até lôn, adak meuna Quran saboh. Meunyoe na Quran, na pat tabaca-baca, adak meuyueb ideh kon macam dum na rak-rak Quran. Ilôn i wateuh. Ingat na Quran, taduek-duek tabaca Quran. Lôn kalon teuk sidroe ureuëng jiôh ngon lôn. Ideh gobnyan toe pageue geudong teungoh geumumat geu-eu Ka'bah keudeh. Ureuëng nyan raya panyang, pakai bajée jubah, na Quran bak jaroe. Deuh lôn eu ureuëng nyan, teuingat lam até, adak meugeujak ureuëng nyan keunoe lôn lakée Quran bak geuhnyan. Geuhnyan na Quran. Teungoh lôn duek-duek nyan, lôn kalon ju gobnyan geulingkeue gob. Geulingkeue, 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 ureuëng laén geujak, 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 u sampéng lôn geujak. Watée trok u sampéng lôn, geucok Quran geujok keu lôn. Alhamdulillah, ka na Quran di lôn. Barô lôn buka Quran, na mi di sampéng. Geukheun lé gobnyan, "Neubi Quran keudeh keu lôn." Siap geucok, ka hana Quran lom lôn. Lôn duek lom teuingat lôn, adak meuna meusaboh teuk, hana meukon ju teuingat lôn. Dak meuna meusaboh teuk. Deuh lôn kalon sidroe ureuëng ubeuet. Geupakée bajée lagée seumacam ureuëng-ureuëng Pakistan. Pakai bajée jubah cit, agak biru bajée. Ureuëng nyan na Quran bak jaroe, ubeuet Quran. Rupanya ureuëng nyan pih teungoh geuputa-puta lam kawan gob. Lôn eu ateueh ureuëng nyan, nyang ureuëng nyan meunyoe geujak keunoe lôn lakée Quran. Teuingat lôn kiban cara lôn lakée, hanjeuet lôn basa Arab. Meulôn karang teuk lam até, teuingat lôn meunyoe geujak keunoe keuneuk kheun bak ureuëng nyan, "Tasaddaquni Quran." Neumeuseudeukah keu lôn keudeh Quran. Rupanya ureuëng nyan pih geulingkeue gob, geulingkeue gob u sampéng lôn trok. Watée trok u sampéng lôn, han lôn jeuet lakée malée lôn. Watée geuneuk lingkeue lôn, geuneuk lewat lôn, lôn eu ateueh geuh sira lôn duek. Lôn jingeuk watée gobnyan, hah, geukheun geujok Quran keu lôn. Dua boh ureuëng jok Quran keu lôn lam Masjidil Haram. Kok seunang até lôn, teuingat lôn, ya Allah, geupeutroh niet lôn lé Allah. Bak saboh uroe teungoh lôn jak-jak dikeue Ben Daud, dikeue jeuem nyan, nyan geudong jeuem di Arab nyan. Lôn kheun bak Teungku Haji sidroe ureuëng Idi. Kareuna nyang jak sajan lôn watée nyan toke-toke mandum, toke méuh, ureuëng meukat bak toko, nyang na bot pukat langga, ureuëng kaya-kaya. Mandum toke-toke, nyang teungku lôn sagai, nyang kon pih teungku biet-biet that, teungku pura-pura. Sira lôn jak nyan lôn tanyong bak Teungku Haji nyan, "Hai Teungku Haji, lôn tunyok bak jeuem nyan, hinan padum taéh simalam? Bak hotel nyan padum éh simalam?" Geujaweueb lé gobnyan, "Hinan Teungku nyang éh ureuëng-ureuëng héb-héb mandum. Ureuëng-ureuëng le péng éh hinan, mungken awak-awak Malaysia éh hinan." Lôn tanyong bak gobnyan, "Nyang keuh meusi éh hinan padum sewa hotel?" Geujaweueb lé gobnyan, "Mungken sekitar 4 juta simalam." Lôn kheun bak gobnyan, "Meunyoe 4 juta simalam kuwoe u gampông kujak dakwah hana kupre kali nyoe. Kupeusapat péng beuleu kugisa lom keunan kuéh ukeue kubah." Lôn kheun meunan, ilôn keumayang kukheun. Nyang keunan kuéh lom ukeue kujak. Rupanya geubri idin lé Allah Taala 2014, lôn kheun nyan 2016, 2 thon sagai, meugisa lôn tuan keudeh hinan meuteumeung éh watée umrah ngon ayah Caleue. Hinan bak hotel nyan meuteumeung éh. Rupanya peue-peue nyang takheun trok. Watée ka lheueh lôn woe keunoe barô teuingat lôn keu ceurita nyan. Alah ya Allah, pakon han kukheun sipeue teuk. Adak meudeh nyang moto Alphard saboh, beu ék kupuwoe, adak meudeh ka meunan. Roh tuwoe keu kumoto barô, ka keu moto tuha sabe meuteumeung. Nyoe keuneuk jak lom ukeue sang nyang keuneuk kheun. Meunyoe meunan, aci neukalon, niet geutanyoe geupeutroh lé Allah até beugleh. Sampoe lôn meudoa di Arab, "Ya Allah, dua peue neubi keu lôn, ya Allah. Nyang peurtama, masjid. Masjid bak jaroe lôn beulheueh, ya Allah. Beulheueh masjid di gampông lôn. Alhamdulillah, adak hana 100%, 90% masjid ka jeuet jiseumayang, uroe nyoe ka 2 thon leubeh ka seumayang, ka lheueh masjid saboh. Nyang keudua lôn lakée bak Allah, ya Allah, ureuëng nyang lôn cinta beutroh lôn ba bak teumpat nyoe. Alhamdulillah geupeutroh lé Allah. Lôn ba gurée lôn sigoe. Nyang pat ureuëng nyoe na nyang ureuëng teumasok Teungku Murhaban na cinta nyang nyoe. Teungku Jamal ureuëng beuet inoe tinggai di bak dayah jih. Nya ureuëng-ureuëng nyoe dum gurée ék lôn ba u Tanoh Suci. Nya nyang keudua. Nyang keulhée lôn lakée bak Allah, ya Allah, lôn beukaya, ya Allah, beukaya lôn. Rupanya lôn geupeukaya lé Allah. Aci neueu keunoe mi na hi lôn ureuëng kaya. Hana. Iban cit beukaya droeneuh beuna lungkée-lungkée. Hai makna kaya lôn hantom pernah lôn mutang bak gob, lôn putang gob le bun na nyang ka ipuplueng péng-péng lôn hana ibayeue. Tapi hantom pernah lôn mutang. Berarti hana mutang ka kaya ureueng kan? Hana lôn pajoh mangat sabe-sabe, sabe-sabe geubi pajoh mangat, eh Tuhan. Pakon lôn jak bak dakwah? Tanyoe geubi bak abon inoe, bak umi inoe, oh, makot luar biasa makanan. Ya, teuma kan ka ureueng kaya pajoh mangat sabe. Hana soe bingkot maté geulong hawa, ku cukôp hawa. Nyang na teuk neupasoe lam plastik neukirém teuh bah. Meunyoe meunan sineukalian geupeutroh niet tanyoe nyang keu lhèe macam, harta beugleh, tuboh beugleh, até beugleh. Meunyoe meunan tanyoe sambot buleuen suci Ramadhan lagèe nyan. Nyang peurtama, harta beugleh. Maka watèe puasa, abéh puasa tanyoe na taboh fitrah. Puta fitrah nyan, fitrah suci. Maka beusuci geutanyoe, saban that lagèe geukheun, "Kullu mauludin yuladu alal fitrah." Tiep-tiep aneuk nyang lahé, nyan aneuk nyan alal fitrah, suci. Maka geutanyoe taboh fitrah. Beusuci, suci tuboh, suci harta. Maka tanyoe boh fitrah breueh, makanan geuboh. Maka na zakeuet lom. Peue makna zakeuet? Nyang keu zakeuet nyan untuk peusuci, peusuci harta. Meunyoe meunan harta beusuci, tuboh beusuci. Pakon? Keuleubihan Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Dalam, hék that meunan tu, Mi. Lagèe sot bunoe paih. Satu. Dalam Ramadhan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng lé Allah lam Ramadhan. Itu kelebihan Ramadhan. Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Lakèe bak lôn, lôn tueng, kheun Allah Taala. Allah paleng galak geuh keu ureueng meulakèe. Paleng galak Allah Taala, paleng galak keu ureueng meulakèe. Allah Taala na sifeuet seulaén daripada sifeuet nyang tahafai-hafai lé geutanyoe. Geutanyoe nyang tahafai sifeuet nyang geupeurunoe lé Abon, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu, trok bak mutakallimon. Tapi beutateupeue tanyoe Allah Taala na sifeuet malèe bak Tuhan. Bak Tuhan na sifeuet malèe. Allah cukôp rayeuk malèe. Allah Taala. Pat malèe Allah? Bak watèe hamba geuh lé Allah Taala nyoe geubeuet jaroe. Di saat tanyoe tabeuet jaroe teungoh malam, "Ya Allah, ya Rabb," ban takheun "Ya Allah", meunyoe basa tanyoe, meunyoe basa tanyoe, Allah lagèe teukeujot geuh. Meunyoe basa tanyoe, lagèe teukeujot Allah, geupreh, "Putai lakèe, putai lakèe, lakèe, lakèe," kheun Allah. "Ud'uni, ud'uni, lakèe bak lôn. Astajib lakum, kutueng peue nyang kalakèe." Geupreh-preh tanyoe meulakèe lé Allah. Meusiseb syarat bak talakèe, meusiseb syarat, nyan an meunyoe hana geubi lé Allah, Allah malèe. Malèe Allah. Jadi Allah Taala paleng galak. Beupah junun teutek. Meuhi hék meunan. Meunyoe seb syarat teuh talakèe, meunyoe Allah hana geubi, Allah malèe. Beda ngon sifeuet tanyoe manusia. Itanyoe meunyoe ureueng galak meulakèe, hai takalon. Tameungon ngon anggota dewan, nyan meunyoe yoh phon watèe caleg uroe nyan, watèe phon icaleg, watèe ék-ék caleg nyan, nyan hana pre-pre tatelepon, hana pre iangkat. Tapi meunyoe ka lewat jih keu anggota dewan, ci neutelepon dua-dua uroe sigoe neulakèe péng, nyan iblokir lumbôi neuh. Sai telepon ka kirém péng 200, beuh nyoe keu rukok hana péng. Nyan nam padum goe neutelepon-telepon, iblok lumbôi neuh. Hai ikalon ureueng galak meulakèe. Meusi tanyoe ureueng agam na ngon teugalak meulakèe, na galak teuh. Taduek bak keudè, asai ka duek sampéng jih cukéh ju, tokok bak. Sabé jih, tokok bak. Tokok bak. Sabé asai ka meurumpok, tokok bak. Nyan teuh taeu jih tapeujeuôh ju droe teuh. Nyang gura ijak sampéng nyoe, tokok bak. Nyan pan sambot tareugam boh tho, kuseukok kaya eu ma keuh. Hai ék taeu ureueng galak meulakèe. Tapi Allah paleng galak geuh keu ureueng galak meulakèe. Ureueng inong beuseuréng lakèe bak Tuhan walaupun ata nyang ubeut that-that. Seucara akai ata nyan malèe ateueh ngon Allah, tapi beutalakèe. Teungoh neumagun hana asam sunti, neujeuet peugah bak Tuhan, "Ya Allah, asam sunti hana." Neujeuet kheun? Ah, tanyoe kon malée teuh kan, tapi Allah galak. Peugah bak Allah, "Ya Allah, bawang putéh hana, ya Allah. Boh kuyun hana." Peugah, hana sira, peugah bak Tuhan. "Oh Tuhan, sira hana. Hana sira, ya Allah. Ya Allah, peulom nyoe na lakoe sampéng, paih that. Jaroe u langét, mata ateueh lakoe. Sira, ya Allah. Sira, ya Allah. Sira, sira, hana sira, ya Allah." Geu-eu lakoe ma, keu ka bunoe ka sira hana, nyan pih peugah bak Allah, "Ampak kacok péng gak bloe." Jok péng 20, yum sira 5 ribée, maka leubeh 15. Gara-gara tapeugah bak Tuhan. Adak meuhana tapeugah, ka keu tabeue kuah-kuah, péng-péng hana. Ya, maka beupeugah bak Allah Taala. Allah galak geupeugah. Dan tapeugah taatô-atô bak Allah. Peue-peue nyang hana peugah ju bak Tuhan. Ah, nyang keujeuet doa jih, meusti tameudoa singkat that. Na doa singkat that, han geutueng lé Tuhan. Hanjeuet meudoa singkat that. Ahli nyan doa meuatô that Tuhan, nyan pih hanjeuet. Nan tuoh mi. Hai nan tuoh lé doa singkat that. Nyoe hanjeuet meudoa meunoe, cit deungoe na ureuëng meudoa meunoe. Nyoe doa beutôi, tapi bék hanjeuet meudoa meunan. Sidroe aneuk miet muda meudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, ilôn hana kupeugah sapeue lé bak Droeneuh, kareuna peue nyang keuneuk peugah ka neuteupeue mandum, peue kupeugah malom." Al-Fatihah. Nyan kira-kira beutôi ata jipeugah peue hana? Beutôi. "Ya Allah, lôn hana kupeugah sapeue lé bak Droeneuh, kareuna peue nyang keuneuk peugah ka neuteupeue mandum, peue kupeugah malom." Beutôi kan? Tapi Allah hana galak geuh meunan. Kiban cit beumeuatô ju. Peugah bak Tuhan. Beutapeugah, "Oh, peureulée panyang umu, ya Allah." Meunyoe ramé-ramé, tapeugah ju, "Allahumma tawwil umurana, ya Allah, neupeupanyang umu kamoe." Oh, peureulée beuseuhat tuboh, wa sahih ajsadana. Oh, peureulée beutrang até, wa nawwir qulubana, neupeutrang até kamoe. Oh, peureulée peue talom bak Tuhan. Oh, peureulée beupuléh peunyakét. Allahumma syfi mardana. Peugah bak Tuhan. Oh, peureulée aneuëk beusaleh. Rabbi habli minas salihin. Oh, peureulée peurumoh beugét, lakoe beugét. Oh, takat laju. Rabbana hablana min azwajina wa zurriyatina qurratan a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana, hai Tuhan kamoe, hablana, neubi keu kamoe, min azwajina, peurumoh kamoe, lakoe kamoe, wa zurriyatina, zuriet, cucoe kamoe, aneuëk kamoe, qurratan a'yun, beuseunang mata até kamoe kalon. Nyan meunan peugah ju bak Tuhan. Beupeugah bak Tuhan, bék peugah ju, hana peugah lé, ya Allah, ka neuteupeue mandum. Al-Fatihah, hanjeuet. Saboh. Nyang keudua, bék teurlalu meudetil that. Meuboh atô Tuhan, nyan pih bék. Sidroe ureuëng geubaca doa. Sidroe ureuëng geubaca doa, geuatô Tuhan. Meunoe cara geubaca. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba, neubi Honda merek Scoopy, neubi moto Kijang Innova, bak rak pingan beuna pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Nyan meuatô that Tuhan. Geulakée bak Tuhan, "Oh Tuhan, neubi rumoh keu lôn limong boh kama." Limong boh kama geulakée. Nyan meunyoe geujok nam, geupulang saboh. Neubi rumoh keu lôn limong boh kama, pintoe bak meureubo, jeuneula bak dama. Nyan trok bak pintoe, kosen-kosen geuatô bak Tuhan. I dalam beuna TV LED, AC merek Toshiba. Merek-merek AC geupeugah bak Tuhan. Nyan meunyoe geujok Changhong, geupulang AC. Geuatô Tuhan. Nyang habéh gura geupeugah Honda merek Scoopy, nyan geujok Nmax, han geutueng. Honda merek Scoopy, moto Kijang Innova, ali nyan bak rak pingan beuna, pingan tapak gajah, bak glah beumeutuléh mama papa. Ata jameun that. Hana payah peugah meunan bak Tuhan. Kiban cit, peugah beuleungkap baju mantong. Ya Allah, neubi rumoh keu lôn beuraya, beuleungkap asoe di dalamnya. Ya, meunan. Neubi rumoh beuraya, beuleungkap asoe di dalam. Ban geubi Tuhan ka rumoh 15 boh pintoe. Alhamdulillah. 15 boh pintoe, pintoe mandum hana jeuneula. Meunan jih. Lakée peurumoh bak Tuhan, "Ya Allah, neubi peurumoh keu lôn, beutari, beuputéh, beucanték, beukaya, beusalihah." Ka beureh. Tari, canték, kaya, salihah. Ka jeuet, eh? Hana payah atoe. Bék sampoe atoe, "Ya Allah, neubi keu lôn peurumoh nyang keuieng beurampéng, janeuk jaroe beuleuntém, bulée mata lagée seumut meuiréng, idong beumancong, babah bubeuet, bak binéh bibi beuna ék lalat." Hana payah peugah. Watée geubi Tuhan dak na ék pitok pih lagak cit, hana meucé ék lalat. Ureueng inong lakée lakoe bak Tuhan, peugah bak Tuhan, "Ya Allah, neubi lakoe keu lôn beukaya, beuganteng, beusaleh." Kaya, ganteng, saleh, ka leungkap. Hana payah peugah, "Neubi lakoe keu lôn beuraya, panyang beubeuhe tungang, ôk keuriténg, idong beumancong, misée beulagée iku tupée." Bah meuteumeung ka lagée iku tikoh. Meunyoe meunan, lakée bak, agak storing. Satu. Nyoe keudeh. Ka. Meunyoe meunan Allah Taala galak geubeutalakée, lakée peugah. Teuma na ureueng meunoe, doa nyan adakala geupeuseugera lé Allah. Doa na kala geupeuseugera lé Tuhan. Sidroe ureueng teungoh seuuem that, "Uma, ya Allah, geuthat seuuem nyoe, neubi beuna ujeuen, ya Allah." Lheueh geukheun-kheun nyan hana treb, brum ujeuen, geupeuseugera lé Tuhan. Adakala doa nyan geupeugah lé Allah geubalek, geutuka lé Allah. Tameudoa meunoe geubi meudeh Tuhan. Pakon? Kadang Allah leubeh tahu nyang talakée nyan kon keubutuhan, tapi talakée nyan keuinginan. Allah geubi keu geutanyoe keubutuhan, kon keuinginan. Na beda keuinginan ngon keubutuhan? Beda. Pakon? Butuh geutanyoe uroe nyoe beuna cok uroe, beuna bu ngon peue pajoh, asai ka na bu ngon teumon bu ka beureh. Itu keubutuhan. Tapi nyang talakée keuinginan. Sidroe aneuk teungku ilakée teungku, ilakée jih rumoh ka rak reubah, bintéh rumoh ka singét. Makanan hana peue pajoh, ilakée teuk, "Ya Allah, neubi beu-ék kubloe iPhone." iPhone ilakée bak Tuhan. Ilakée bloe HP iPhone, yum iPhone trok 30 juta, 20 juta dan sebagainya. Padahai watée ibloe HP nyan hana kon keubutuhan jih. Nyan keuinginan, hawa. Meunyoe ata hawa geutanyoe uroe nyoe teungku cit keu kapai hawa teuh. Tanyoe nyang gura ka talakée nyoe meu-ék kubloe kapai, lheueh tabloe hana pat tapeuduek, hana pat peutron. Nyang keu saban lagée gampông jameun kan, ibi bantuan lé peumeurintah aneuk drien, iba ngon moto-moto raya nyan, iba aneuk drien di dalam. Peugah pengumuman lam gampông, soe nyang na peureulée aneuk drien jak cok. Plueng laju jak cok. Na ureueng nyang 20 aneuk geucok aneuk drien geupuwoe laju, lampôh meugeutôh ék mantong lampôh gob. Hana pat pula gobnyan, lampôh geubeugeutôh ék keudeh lam krueng leuku. Keupeue aneuk drien 20 aneuk geucok? Geupeuduek teuh bak palang mon, geupike gobnyan aneuk sôb. Adak meudeh bai cok lé gob ata nyan, tanyoe kon nyan peureulée. Ibagi breuh nyan barô tarungkhom lé geutanyoe hana peue tapajoh. Keupeue aneuk drien tanyoe bai cok lé gob nyang na glé. Nyan meunan. Meunyoe meunan Allah Taala geubi keu geutanyoe kadang-kadang, yaitu keubutuhan bukan keuinginan. Meusi geubi lagée heuet geutanyoe Tuhan, reuloh teuh. Meusi sigoe-goe lagée heuet geutanyoe geubi Tuhan, reuloh. Contoh, nyoe geubi lagée heuet geutanyoe. Sidroe aneuk miet muda nyang na di Cut, imeudoa bak Tuhan, "Oh Tuhan, neubi lôn beumeuteumé kawen ngon artis ngon Ayu Ting Ting." Geubi Tuhan, rupanya ék meukawen ngon Ayu Ting Ting. Tanyoe di Cut tinggai ngon Ayu Ting Ting tameukawen ék cocok. Sot, kiban han cocok meunyoe ka jodoh, nyang keuh meuramah teuh. Beudak Ayu Ting Ting hana meukat di Cut. Tah ipakèk lé Ayu Ting Ting 150 juta yum tah ubé teut. Nyan tah nyan meumanok hanjeuet teuculok u dalam. 150 juta, 30 juta 50, ipeugleh igoe mantong 100 juta. Teuma meunyoe ipeugleh igoe ngon yue bloe tah mantong kon siblaih di Cut payah tapeubloe. Han cocok. Itanyoe buet ta EU. Tabloe teubeudak Ayu Ting Ting, habéh saboh kabupaten bèk ta EU keu beudak. Mat sibak saboh kabupaten ta EU kan seumiké ju keudroe. Anco dada teuh. Meunyoe meunan geupeugah Tuhan meunurot nyan. Jadi na doa-doa kaya. Na peureulèe doa kaya mi? Na, nyang gasien-gasien ci beudôh. Nyang ka kaya keupeue lom, ho neuk ba dum. Doa kaya kan simpel. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud. Aghnina meunyoe ramé teuh, aghnini meunyoe sidroe teuh. Allahumma ya Ghani, wahai nyang kaya, maha kaya, aghnini, neupeukaya lôn ya Allah. Teungku Imum geumeudoa ata nyan. I meuseujid meudoa, "Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud aghnina ya Allah." Neupeukaya kamoe. Al-Fatihah. Sallallahu ala Muhammad. Ban geutré meulasah ka gadoh silop. Geuwoe rumoh ka gadoh itangen. Geujeungeuk lam geurupoh, maté manok lhèe boh. Teukhém geuh. Doa kaya hana pri kèe peue nyang na abéh. Rupanya keu ka teukhém, bak teukhém nyan, héh teukhém geuh. Artinya gobnyan saba. Nyan keuh bak saba nyan laba gobnyan. Seubab pakon? Allah hana geujanji, "Innallaha ma'as shalah." Allah beuseureuta ureuëng seumayang. Allah ma'az zakat, beuseureuta ureuëng zakeuet, ma'as shaum, beuseureuta ureuëng puasa, beuseureuta ureuëng haji, hana geujanji Tuhan. Sipeue nyang geujanji Tuhan? "Innallaha ma'as sabirin." Nyang saba ka meureumpok nyan, nyang keuh ngon awak nyan, nyan. Geulakée doa kaya i donya, han kaya-kaya akhirat nyan. Nyang keuh inan geutuka doa Tuhan. Nyan cara lahé. Maka bék bosan-bosan meudoa. Tapi doa nyan, nyan na syarat. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Geujaweueb lé Nabi Musa, "Peureulée, ya Allah." Geujaweueb lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Bak hadis kudusi. Meunyoe peureulée doa gata beulôn tueng Musa, peusoh pruet daripada beunda hareuem, peugleh tuboh daripada desya. Sang-sang muphom peue Nabi Musa pajoh hareuem kon. Keu tanda Allah geupeurunoe geutanyoe. Eunteuk aneuk ngat geutueng doa, "An aradta ayyustajaba laka du'aaka," na peureulée doa lôn tueng, bék pajoh hareuem. Maka di masa Nabi Musa, na pernah terjadi kemarau panjang, khueng basa geutanyoe. That brat khueng. Binatang ka abéh pijuet-pijuet, bak kayée ka abéh maté, na leueng ka abéh layée, that brat khueng. Nabi Musa geupeugah peungumuman. Peungumuman kepada seluruh masyarakat, singoh teubiet mandum bak lapangan, nak tameudoa lakée ujeuen. Beudôh masyarakat teubiet bak lapangan, dong mandum. Meudoa ateueh Nabi Musa, mulai beungoh sampoe seupôt, jangankan reudôk, jangankan ujeuen, meureudôk dan. Uroe meukrib-krib seu-uem. Nabi Musa neupeugah peungumuman ka seupôt, ka jeuet tajak woe. Singoh tagisa keulai. Uroe keudua meudoa lom lakée ujeuen, uroe keudua saban meutamah meukrib-krib uroe. Akhé Nabi Musa neukheun lom singoh tagisa keulai, uroe nyang keutiga juga sama. Bak uroe nyang keulhée mantong hana itreun ujeuen, Nabi Musa neukheun, Bapak-bapak, saudara-saudara, ujeuen ka, lhèe uroe ka tameudoa lakèe ujeuen, tapi ujeuen hana treun. Mungken na selek doa. Nyoe mungken na selek doa. Dak lampu hana hu, mungken na dempet kawat. Mungken di antara tanyoe nyang hadir nyoe na nyang meudosa lam kawat. Bapak-bapak, saudara-saudara yang merasa diri berdosa, yang merasa bak neukira-kira droeneuh na dosa, neutulông geusé, Pak. Bèk neudong tamon-tamon, neudong keudeh blah tadi. Yang merasa diri berdosa. Lheueh geupeugah pengumuman meunan lé Nabi Musa, ureueng lam kawan meukalon-kalon. Ureueng blah ranoe kalon blah radeh, blah radeh kalon blah noe. Bak meukalon-kalon, mandum merasa diri tidak berdosa. Sebab ureueng geutudoh-tudoh, ipancuri manok tidak merasa diri berdosa karena na pancuri kaméng di samping. Kheun pancuri manok, pancuri kaméng peue idong lom. Brat jih ngon kèe. Pancuri kaméng geu-eu pancuri leumo. Di pancuri leumo eu pancuri keubeue. Di pancuri keubeue eu lam blah deh, nyang peureute pancuri sawét peue idong lom. Di pancuri sawét geu-eu ipak Pak Geuchik nyang pajoh péng desa, peue geureuheung-raheung lom inan. Ipak Geuchik pih meurasa alah ikèe dak kupajoh ni, leubeh le camat, peue idong camat nyoe. Nyan teuh camat, i camat geu-eu teuh bupati. I bupati eu teuh gubernur, gubernur pih niet nyang geupike sabab na menteri leubeh rayeuk. Meumeu-eu teuk meunan, mandum hana geusé-geusé. Eu-eu. Kheun Nabi Isa lom, "Bapak-bapak yang merasa diri berdosa, Pak, tolong geser." Na aneuk muda batat lam kawan saboh. Ieu keunoe, ieu keudeh hana soe geusé. Teuingat muda nyan, "Alah, bah geusé kèe lé. Kadang cit droe ku nyang paleng le dosa." Kiban geupeugah man, igeusé aju jih. Watèe geusé jih sidroe, rupanya na ngon i lam kawan. Ikheun ikalon, "Uma ka igeusé jih kok." Teuingat lé ngon i. Ku takot hana kugeusé, tunyok kèe geu kaméng jép mandret kèe inoe. Meunyoe meunan bah kugeusé, siap igeusé. Ban igeusé dua, Teungku, na ijih pinangan lom likot, meusambong teuk. Rupanya ka ban ureueng geusé-geusé, meumeucukai-cukai teuk buya hai tajak hai, tiga ju, tiga. Beudah meugeusé teuk. Rupanya ureueng geusé phon nyang peunteng. Saban lagèe ureueng inong malam nyoe nyang geuduek inan, nyan nyang trok ju ideh bak jalan ju geuduek, padahai teumpat cukôp luwah. Nyan ci neutre neujak meudua droe keunoe nyan duek nyang meugeusé-geusé ju keunoe mandum. Nyan awak-awak meukat kacang keunoe jak. Tapi hana jeuet kan? Cit hana jeuet, kudu peue hana jeuet. Ka bunoe ka meuduek-duek até jak, oh dah an paih. Ha, buka keu hom nyoe kan. Ha, ilong droeneuh hana kira na ilong nyoe entoh meunoe peugah apa. Cit nyoe salah tu, pu teumpat lé abon. Teumpat droeneuh jak, oh inan hom ni. Na rencana geusé mi? Hana, ka keuh inan hom, kiban peugah. Rupanya geusé, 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 soh lapangan. Mandum lagèe teupinah blah radeh. Tinggai sidroe ureueng teudong inan ju, sidroe geutok teudong geu tiang bendera geuh. Rupanya dudoe geukheun Nabi Musa, "Pak, halo, nyang dong sidroe. Peue jeuet hana neugeusé droeneuh, peue droeneuh hana dosa?" Geutunyok jaroe lé ureueng nyan u ateueh keudeh. "Musa, lôn ureueng buta." Ureueng buta tinggai rupanya. Geukheun lé Nabi Musa, "Peue hana neutuho teumpat geusé droeneuh?" "Kutuho, mah na kugeusé." "Peue jeuet?" "Meunoe Musa. Lôn awai na mata Musa. Mungken cit leubeh raya mata lôn mata droe keuh. Teuma meunoe Musa. Bak watèe lôn na mata jameun, kudong bak binéh jalan. Bak siuroe kudong bak binéh jalan, lewat aneuk inong sidroe. Sab lewat aneuk inong. Watèe lewat aneuk inong nyan kupeurati ateueh aneuk inong nyan. Peurati, kon kukalon. Na beda kalon ngon peurati? Beda. Maka kalimat na ra'a kan, na basar kan, bak awak beuet pun tapeugah nyan. Takot salah lôn, lôn peugah tu. Maka peurati, meunyoe kalon sekedar hab takalon. Nyoe peurati. Ku-eu teuk Musa abéh kukalon. Pokok jih dari seutang trok bak tangki minyeuk trok bak peunte kukalon. Abéh ku-eu. Maka kuwoe u rumoh. Watèe trok u rumoh, nyoe keuh nyang kheun pantôn aneuk miet muda di Cut Musa. Ikheun lé aneuk miet muda di Cut, dari mana datangnya lintah, dari sawah turun ke kali, dari mana datangnya cinta, phon bak seutang, itreun bak aneuk jari rupanya. Dari mata turun ke kaki, dari mata turun ke hati. Meunyoe meunan, até lôn meunafsu gara-gara mata Musa. Maka penyebab dosa pertama adalah mata. Maka tanpa ragu-ragu ku watée nyan Musa, kucok sikin, pluk kuculok lam mata, pluk kucungké neuk mata, plam sineuk teuk, blub kucungké, ban dua mata kucungké Musa, sebagai penebus dosa kepada Allah. Maka lôn lheueh nyan hana dosa lé lôn rasa Musa, puta dosa lôn lom. Keuneuk ceumeucue, han deuh kalon lé. Keuneuk beuzina, beutôi tem lom leumo hai teun lé. Keuneuk bloe buntut, han deuh leumboi. Keuneuk peungeuet gob, cit gob sabe-sabe peungeuet lom. Ijok u limong, ipeugah 50. Padahai u 5000, ipeugah u 50, balek ikei pula-pula pinggui. Ipeungeuet ku sabe lé gob, hana kupeungeuet gob Musa. Nyan keuh nyan sigoe dosa seumeu udeb ku, ka lheueh kutobat keupada Allah. Maka sang kurasa-rasa hana dosa lé. Meunyoe meunan bapak peugah, bapak beuet jaroe sigoe, Pak. Bapak meudoa keudeh bak Tuhan beuitoh ujeuen. Geubeuet jaroe u langét, "Allahumma asqina ghaisan mughisan hani'an mari'an mari'an sahan amman ghadaqan tabaqan mujalilan daiman ila yaumil qiyamah." Abéh doa brum jitoh ujeuen, meusalop itoh ujeuen ngku. Peunoh ié mandum, binatang menikmati bak kayée rasakan, masyarakat mandum teuma rasa gara-gara doa geuh nyang sidroe. Pakon doa ureuëng jéh han geutem, rupanya jéh mandum meulabu ngon dosa. Meunyoe meunan penyebab dosa, penghambat doa. Nyan, han geutueng doa lé Allah. Man tanyoe jeuet tapeugah keu nyan Teungku. Lôn tuan rasa bék. Meusi beuhe neuthat malam nyoe, bék, hana peue neutri. Pakon? Seubab gobnyan mata geusagai dosa. Itanyoe pluek lheueh tajungké mata kan? Meusi tabeudôh tanyoe teuk tapeugah keu nyan pluek jungké mata. Itanyoe kon mata mantong meudosa, idong pih meudosa. Nyoe idong nyoe lhèe ho kali seumi-seumi kadang. Na nyang u luwa lén ni grup. Tak ka payah takoh idong. Oh, lheueh takoh idong di mieng geutanyoe lagèe haba nyan pih na seumi lé gob ka. Ka payah takoh mieng. Oh, lheueh takoh mieng ibabah lé peue-peue ka lheueh tapeugah. Ka payah takoh babah. Ahli nyan gaki lagèe haba nyan lhèe ho ka ijak. Pokok jih bandum bermasalah. Jaroe, jaroe. Ui, kok rayeuk masalah jaroe tu. Kon lai luweue droe teuma, lai luweue gob na pernah ilop. Hai maksud lôn meunoe ilop lai luweue gob nyoe meucok dompet gob. Ira ni cit oh laén laju teuingat. Man teuh tapareksa geutanyoe ban saboh tuboh teuh mandum dosa. Mak, cocok ngon takoh-koh. Lé leubeh cocok cit talop lam blender, cut tayue blender. Ah, boh sa meudoa lom. Nyan keuh. Maka hadirin yang berbahagia, penyebab doa na geutueng itu hanya bab. Sidroe aneuk miet muda lam kitab hadis Matan Arba'in, mungken jameun ka lôn peugah cit. Sidroe aneuk muda idong lam uroe tarek. Oh, ikam keureupeu, ireuôh ka itreun, rupanya meucrok-crok, rôh itreun reuôh, ibeuet jaroe ban dua blaih, imeudoa bak Tuhan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, oh Tuhan, oh Tuhan." Geukheun lé Nabi bak sahabat, doa aneuk muda nyan hana geutueng lé Tuhan. Geutanyong lé sahabat, "Pakon ya Rasul doa aneuk muda nyan hana geutueng?" Geujaweueb lé Nabi, "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu haram, wa malbasuhu haram, ghudhiya bil haram, fa anna yustajaba lahu." Ata ipajoh lé jih hareuem kheun Nabi. "Wa ma'kuluhu haramun, wa masyrabuhu," barang nyang ijieb lé jih pih hareuem. "Wa malbasuhu," ata isôk lé jih hareuem. Ijih ghudhiya bil haram, ijih cit troe ngon barang hareuem. "Fa anna yustajaba lahu," kiban doa jih keuneuk tueng. Rupanya meubalot tuboh ngon desya. Kiban cara geutueng doa? Nyan lam hadis Matan Arba'in meunan geupeugah. Nyan seulama meulabô ngon desya geutueng doa Tuhan. Nyan, uroe nyoe ci neukalon teuk na sidroe ureuëng geupajoh ata hareuem pruet ubé raya. Watée taeu pruet, lagée yong ma lhée arée breueh. Taloe keu ieng payah sambong dua krek. Beuet jaroe meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, neubi beuseulamat iman kamoe, ya Allah. Aneuëk-aneuëk lôn mandum kamoe beutamong syeuruga mandum, ya Allah. Nyoe keuneuk jak umrah kali nyoe sigoe teuk." Al-Fatihah. Geutanyong lé malaikat, "Lam pruet peue ta, Bang?" "Hai lahum beu-beu sapeue na, péng desa na bacut. Lheueh nyan péng pesantren na u Teumeu Ramah beu. Ata aneuk yatim uroe nyan na bacut. Pokok jih hom lah beu-beu sapai." Geuseuôt lé malaikat, "Nyoe kutrom, nyungka keu inu langét." Ai nyoe keu contoh lakée meu'ah. Ya kan? Pruet ubé raya, pajoh ata hareuem, meudoa beuseulamat iman. Aneuk beusaleh beusalehah. Ék trok. Nyoe nyang lôn peugah nyoe, nyoe até peugah lé aneuk miet bunoe keunan laporan KPK bunoe. Nyang di Jawa, dubna jai pajoh korupsi, meudoa bak Tuhan, jak umrah, jak haji, beuseulamat iman. Ata masyarakat dum lam pruet nyan. Seuôt lé ureuëng nyan, "Oh, bék meunan Teungku. Uroe nyoe kon oknum peujabat mantong nyang raya pruet, teungku-teungku pih ubé-ubé raya pruet." Bedalah. Beda. Oknum peujabat raya pruet ngon korupsi. I kamoe teungku raya pruet ngon khanduri. Tapi, ya, tapi, adak beuteungku, tapi meunyoe pajoh hareuem mana peue tapeuteungku droe ateueh. Artinya sama tanyoe di dalam pandangan Allah, bagian pajoh hareuem. Meunyoe pajoh hareuem mana peue teungku, dak peue teungku pih han geutong doa. Maka makanan nyoe peunteng that beugét tajaga. Maka Allah dalam Al-Quran, "Ya ayyuhalladzina amanu kulu minat thayyibat wa'malu shalihah." Cit kalon kalimat nyan, kan aneh. Kulu, awai pajoh, geupeugah Tuhan. Kulu minat thayyibat, pajoh nyang gét. Peue ta thayyibat nyan? Halalan, beuhaleue. Wa'malu shalihah, nyan barô. Oh, lheueh ka pajoh beugét kheun Tuhan, wa'malu shalihah, dan beramal olehmu dengan amal saleh. Maka peungaroh that sidroe ureuëng ék tabeuramal ngon makanan, makanan gét. Meunyoe makanan hareuem han ék tabeuramal. Saboh hadis Nabi, Teungku, sidroe ureuëng teungoh ibeuet. Meunyoe teungoh ibeuet ipajoh hareuem, lhée boh bala meureumpok keu jih. Nyan salah saboh pasti meureumpok, peugah Nabi. Geumeujanji Nabi nyan, janji Nabi. Salah saboh pasti teumeung lé jih meunyoe jih pajoh hareuem teungoh ibeuet. Nyang peurtama, maté watée muda. Ureuëng teungoh beuet pajoh hareuem watée maté muda. Na hawa maté muda, hambo ju. Teukeudi han maté jih watée muda kareuna ipajoh hareuem, han maté jih. Nyang keudua, janji Nabi, jih geupeugét keu pembantu ureuëng kaya, pembantu para raja-raja. Keureuja kantô. Beuet hinoe ngon abon glah 12 kah, abéh glah, ukoran di dayah hana lé glah, ka payah ék ateueh rak. Teubiet i dayah, rupanya keureuja bak kantô, jeuet keu peusuroh gob. Teutrok bak kantô, "Teungku, peugét itée dua boh." "Teungku, peugét itée." "Teungku, neulap nyoe beu, Teungku." "Yue pél bak Teungku." Inoe ka glah 12 beuet. Idéh kantô bagian peugét-peugét itée keu gob. Adak meudeh lakée meuáh, tanyoe Teungku ureuëng ilayani lé gob. Tanyoe Teungku ka ureuëng ilayani lé gob. Ada peugah hai, peugét ie dua neuk, "Gét, Teungku." Nyoe kon, "Teungku, Teungku, peugét ie dua neuk." "Gét, Pak." Ikée hana. Tapi itu janji Nabi, gara-gara pajoh hareuem teungoh beuet. Nyang keulhée, han meuteumeung udeb keu lagée nyan, janji Nabi nyang keutiga itu pasti. Geupeu-udeb kah sajan ureuëng bangai. Geupeu-udeb tanyoe sajan ureuëng bangai, tinggai geutanyoe lam kawan ureuëng bangai. Tapike lé geutanyoe meunyoe tanyoe udeb deungon ureuëng bangai nyan, ka mangat that udeb tanyoe kan, keubat tanyoe carang kan? Kon. Susah teuh. Haba tanyoe hai deungoe lé gob. Nyang gura haba jih pih han jeuet tadeungoe. Haba ureuëng bangai hai tadeungoe, haba tanyoe pih hai deungoe. Ureuëng bangai peue hai deungoe, hai tadeungoe haba nyan. Nyan saban lagée tanyoe main bola badminton, keunan inoe dayah main bola badminton, na toh main badminton. Ci meu'en ngon ureuëng carông. Meunyoe ngon ureuëng carông tameu'en, suap, tapéh keudeh, keudeh jicok, tapéh keudeh, keudeh ibalah. Hana tatuho mupék, nyan sang-sang seumangat, payah tasuet bajée Teungku. Pap ku kreueh lawan malam nyoe. Iya kan? Keunong lawan carông, ci keunong lawan bangai. Tanyoe tatiek ateueh jih, jih teupéh keudeh ateueh bubông jih. Jak cok lé reunong malam, thok-thok lé thum, thum, thum. Teungoh tadum-dum kama ka geudok lé abon. Hai, peue ka beuralek lé? Apa hap ku, keucik gara-gara kah? Ha, ni kan? Beugöt kapéh, pam lé pum lé keudeh. Tapéh lé keudeh-keudeh lé lam lueng. Nyang gura keunan babak jih payah tajak cok lé geutanyoe. Hana trok siteungoh sét ka payah tapiôh kacok rekée-rekée keu kah teuka. Hai tameu'en pakon jih bangai. Hana tatu'oh tajok göt bak ibalah brok. Udeb tanyoe ngon ureuëng bangai lagée nyan, göt tapeugah brok ideungoe, brok tapeugah cit brok lom ideungoe. Maka nyoe keuh janji Nabi, nyan bila pajoh hareuem teungoh beuet. Ha, beugöt-göt. Tanyoe teungoh beuet. Nyoe seuréng. Tamong lam kama ngon. Teuh hana ngon, ya, gaba nyan, cok péng ngon. Keujeuet kan tanyoe-tanyoe lakée meu'ah pun, cit ka lheueh peungalaman tanyoe tinggai-tinggai dayah kan. Ah, trok bak luwa kolor ngon meuteumeung sok. Atai woe beuet, tanyong lé mak bak aneuk. Mak, lôn neubloe luwa kolor. Hoi, luwa kolor baroesa ka lheueh kubloe deungon lusen. Abéh gadôh. Gadôh, i dayah tinggai gadôh, ci neuteumeukée that. Lagée tanyoe deuk i dayah kan cukôp gura. Sidroe ureuëng deuk i dayah. Ya Allah, dumnoe ramé ureuëng deuk i dayah. Lagée tinggai di, keucuali deuk tanyoe ureuëng Islam tajak u Israel, deuk nyan cocok. Awak Israel, hai ibu-ibu tanyoe ureuëng Islam, nyoe sajan ureuëng Islam tinggai deuk. Aneh tanyoe. Nyan, maka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan pajoh ata hareuem. Nyang keujeuet ibadah tanyoe hai tem khusyuk. Neukalon uroe nyoe na khusyuk-khusyuk lam ibadah. Meuratéb, sidroe ureuëng meuratéb. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Seubeunarnya watée takheun la ilaha illallah bak babah, beuikheun lé até teuh, la ma'bud bihaq illallah. Hana Tuhan nyang lôn seumbah deungon seubeuna-beuna seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Adak meudeh beulangée nyan. Tapi teunyata uroe nyoe teutajak neukalon hai tem lé khusyuk ata nyan. Tajak bak Samadiyah, rumoh geutoe binéh jalan. La ilaha illallah, la kring, su api, cok api. Buka api. Lheueh nyan pluek puleuen. Balah lom ideh. Teungoh Samadiyah beuh. Nyan la ilaha illallah ka 10 goe lewat. Ha, ibalah lom blah radeh pat Samadiyah. Balah lom blah ranoe, Bang Din meulinggai. Balah lom blah radeh, Bang Din teuh. Bang Din nyang meukat keudè. Bang Din ibalah lom blah radeh, Bang Din lakoe Kak Ni. Kon. Bang Din saboh teuk. Balah lom blah radeh, Syam. Oh, ya, ya, padum malam ka malam nyoe. Balah lom inoe, Syam. Nyoe malam keulhèe malam nyoe. Rupanya, la ilaha illallah. Kabeh ngui meumbak balah-balah SMS. Diuk na ka ijak, neukalon lalée tanyoe ngon nyan. Oh, hana lalée ngon HP nyan. La ilaha illallah, la ilaha. Meunyoe binéh jalan, lewat Kurnia saboh, mata teuh Kurnia, mata teuh Kurnia mandum. Peunoh ureuëng di dalam, putéh-putéh that sang awak jak umrah, ha? La ilaha, ka jak la ilaha illallah memang blah ke. La ilaha illallah, la pulom ibeut dalam na kupi dalam na nyang geubeudôh dang keunoe kupi saboh beuh. Ha, keunoe, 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 keunoe. La ilaha, ya, beukeuntai bacut beuh, la. Ya, nyang teungoh meuratéb. Man pajan khusyuk, ci neubayang. Nyang keujeuet hai tem ku. Tabeudôh tanyoe tawoe nyoe malam nyoe habéh dakwah beudôh woe. Troh rumoh ci teh sigoe puleuen lampu teungku duek lheueh seumayang Isya. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyoe reuncana ratéb 1000. Peue 1000 reutak nyoe meuteureutoh han trok. La ilaha illallah, la, nyang kurang meu-33 goe, goe lam lingkeue teungku 17 goe nyang keuhinan ju bak tikongan idi cut ju meuhayôn teungku. La ilaha illallah. Nyan jeuet theun gayong ju ié teubée peunoh dalam. Hai tem, tuboh tanyoe kon tuboh ibadat. Peue cit tuboh tanyoe? Tuboh hareukat. Ureuëng meukat simalam beungoh, maka na keudè nyang geubunan siang malam. Siang malam, berarti hana beungoh-beungoh lé nyan. Nyan hana teungoh-teungoh inan. Asai ka meureumpok ngon boh meusabah meutuwah nyan, cit ka aju. Barô han teungeut, pinah boh meusabah gantoe boh anggor. Cicok HP malam, woe teugom HP simalam beungoh hana teungeut. Pudeb TikTok. Nyan simalam beungoh hana teungeut. Nyang ka tuha-tuha hana TikTok, HP jameun. Ha, buka game, game uleue plueng-plueng, mupok lé bintéh. Ngon game nyan jeuet keu nyan. Ah, han teurek keu? Ya inong-inong galak ngon HP, TikTok, simalam beungoh. Ka teungoh malam, ka jula malam, i-WA lé agam laén, itanyong lé agam laén, "Belum tidur, Dek?" Ijaweueb sinong nyan, "Baru kebangun, Bang, baru kebangun." Meuteungeut tan peue keubangun, mai. Nyan, nyang keujeuet tuboh tanyoe kheun tuboh ibadat. Pakon han item bak ibadat? Pakon teungeut bak ibadat? Peungaroh makanan hana beutôi. Hei, Allah Taala geupeugah meunan. Maka ulama-ulama nyoe cukup gét geujaga makanan. Jaga that makanan. Imam Syafi'i, kaya bak ureuëng nyoe puta tunyok, cit ka ureuëng beuet mandum ka pinah di awak kah lé. Kudeh bangat teumaga. Mi e. Imam Syafi'i meunyoe geuba makanan watée gobnyan beuet nyan, teuga intat makanan lé mak geuh, nyan meunyoe ata geubloe geutanyong bak mak, "Nyoe pane mak, ata kubloe keudè?" Meunyoe ata geubloe keudè, han geupajoh Imam Syafi'i. Han geupajoh. Pakon geutakot le hana beutôi ata ureuëng meukat nyan. Hareuem kadang. Paleng ubeuet geujaga bék roh meupajoh syubhat. Syubhat bék. Nyang keujeuet Imam Syafi'i nyan até peungeuh that, pikiran luar biasa. Dubna keulebihan Imam Syafi'i, teugeujak lam kawan ramé lam peukan nyan, geucok gapeuh teungku, geucok ija, geusumpai punyueng wie uneuen teugeujak. Siap geusumpai. Bak saboh uroe tanyong lé gob, pakon neusumpai punyueng teuh neujak lam kawan ramé. Rupanya Imam Syafi'i teuh geujak nyang ureuëng peugah haba, ureuëng meudawa macam nyang meureutoh ureuëng nyan, mandum ata gob peugah nyan ilôb lam ulée geuh. Ék geuhafai lé Imam Syafi'i. Eunteuk troh keudeh u dayah nyang basa tanyoe mandum tinggai geuh ata gob paké mandum kaco pikeran geuh. Mandum ék geuhafai, ilôb haba gob. Nyan ban hayeue that memori nyang na lam ulée Imam Syafi'i. Tapi makanan beliau geujaga biet-biet. Lôn kalon teuk ceurita. Adi Hidayat kana nyang bak HP. Adi Hidayat hebat that. Ihafai Quran trok bak titek tinggai. Rupanya ibuka rahasia lé Adi Hidayat. Mak gobnyan meunyoe geujak sie manok, meunyoe geubloe sie manok, meunyoe kon bak ureuëng nyang geuturi biet-biet nyan, han geupajoh manok. Beubak ureuëng nyang tutôb aurat, watée sie manok beuna ikheun bismillah, rupanya nyan ban makanan geubi keu aneuk. Nyan, makanya, trok bak syubhat han geupajoh. Nan tu'oh mi syubhat? Na tom neudeungoe-deungoe syubhat? Na kan? Tapi huköm syubhat nan tu'oh. Jareueng tatu'oh tanyoe kan? Seubab syubhat nyan bainal halal wal haram, di antara haleue ngon hareuem meu'en. Nyan, maka bak syubhat nyoe bék that tameu'en. Ureuëng nyang meu'en bak syubhat geupeugah lam kitab, saban lagée ureuëng meu'en binéh mon. Óh ujong teutab rhot lam mon. Syubhat nyan antara haleue ngon hareuem. Meunyoe tameu'en bak syubhat nyan, brat keumungkinan rhot geutanyoe keu hareuem. Toh contoh syubhat. Contoh syubhat, tanyoe di Aceh nyoe peue nyang tapeulara mandum lheueh, keu nyoe. Tapeulara leumo, leumo lheueh. Beda bak gob, igob ipeulara leumo na teumpat gét jiikat leumo dumpeue. Itanyoe tapeulara leumo, leumo lheueh. Nyang keujeuet teuh taeu bak jalan leumo, hau, hau leumo. Abéh gura malam leumo. Nyang abéh gura ho Pak Kapolsek. Nyang han ék tapike leumo na nyang model iéh ikeue kantô Kapolsek. Aléh peue ipeugah laporan tiep malam. I Kapolsek bi ék ieu leumo-leumo thot. Nyoe kon Kapolsek inoe lôn peugah. Contoh kan, di Lueng Putu. Lueng Putu nyan, di beungoh tiep beungoh na pasar pagi Lueng Putu. 4.30 poh 4 neujak ka peunoh ureuëng meukat. Nyoe Pak Kapolsek kan. Tapi dikeue nyai sampéng nyan na kantô Kapolsek. Lôn kalon, leumo keuh inan éh mandum. Daerah Grong-Grong uroe jih kon lôn tuan jak uroe jih, tapi jinoe hom wallahu alam. Nyan taneuk tamong lam keudè, taneuk pajoh sie kaméng, nyang kaméng-kaméng asli tamong dalam keudè. Daerah lôn di Manyak Pait lagée nyan cit, Pak. Jadi leumo mandum bak jalan. Nyan meunyoe teukeudi ipok moto, pum ipok moto, na po inan, tadayang supo leumo, geuseuôt, hom hana tusoe, sebab bayeue moto gob. Tapi meunyoe hana bayeue moto gob, geuseuôt nyan leumo lôn. Ha, barô taturi po leumo, watée geuneuk peubloe nyan geujak seutôt leumo. Ho ka leumo lôn, ka dua malam hana iwoe, watée tapareksa rab 2 thon hana iwoe. Peue dua malam, nyan ban sifeuet ureuëng Aceh. Maka na istilah dari teuntra jameun nyang itamong u Aceh, uroe jih BKU u Aceh, kandang yang terbesar di Asia adalah Aceh, iba. Jadi, weue leumo paleng rayeuk di Asia, Aceh. Sabab Aceh na model peugah weue leumo. Jadi, leumo-leumo kaméng malam bak rumoh sikula jih. Nyang keujeuet kaméng tanyoe teudidik mandum. Na sikula. Leumo bak rumoh sikula, nyang keujeuet tapareksa rab carông binatang ureuëng dum, ya, Aceh. Ya, meunan. Rupanya tanyoe tapeulara manok, manok pih lheueh. Aci neudeungoe lôn peugah saboh huköm nyang syubhat, enteuk meunyoe kon tatanyong bak Abon keulayi. Nyoe malam nyoe dakwah lagée takilik bola keu Cristiano Ronaldo droeneuh. Alamat pulop lam gondrong. Ilôn kan hana kutu'oh peugah api dak jeuet keunoe sibeuet kujak dakwah. Telepon lé abah inoe hana kucok-cok api keu nyan. Dikuteupeue si jak keunoe, geujak Abon keudeh bak lôn, ho kujak malông. Jadwal gob payah tapeubateue, bukan. Aci deungoe beu umi. Nyoe lôn peugah satu contoh syubhat. Tanyoe tapeulara manok. Rumoh tanyoe sipageue ngon gob. Nyoe pageue nyoe blah radeh rumoh gob. Manok tanyoe ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Biasa manok ka ikatot nyoe ka itoh boh. Manok teutangga pih ka ikatot. Ka katot, ka katot, ka katot, ka katot. Iseuôt lé manok tanyoe, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju, ka katot laju. Rupanya bandua manok ka ikatot. Bak saboh uroe beungoh tabeudôh tanyoe tak sampôh broh dikeue bak leuen. Dikeue leuen bak leuen tanyoe teungoh sampôh-sampôh broh nyan, meuteumeung teuk boh manok saboh. Meuteumeung boh manok keu lam geureupôh tanyoe. Bak leuen meuteumeung. Ban meuteumeung boh manok nyoe, nyoe supo. Nyoe boh manok nyoe supo. Sabab boh manok asai toh mandum boh manok agak beumpunutéh meunan kan. Keucuali manok na nyang model manok tanyoe putéh, tagob ijo mangat tatanda. Nyoe kon saban boh manok. Syup meureumpok boh manok. Tamat teuk. Nyoe boh manok nyoe supo, taneuk peugah ata manok tanyoe, manok ureuëng sampéng rumoh pih barô ikatot cit. Kadang manok gobnyan na ijak bak tanyoe. Kadang pih boh manok tanyoe. Nyoe boh manok nyoe ata tanyoe hana tatu'oh peugah pasti, ata gob hana tatu'oh. Nyoe syubhat. Nyoe keuh nyang geuboh nan syubhat. Nyoe ragu teuh. Nyoe tingkat ulama sufi han geupajoh ata nyoe. Hana meusoe po, hana pasti nyan. Itu syubhat. Tapi meunyoe reutak tanyoe uroe nyoe, Teungku, tanyoe tapeulara iték, gob ipeulara manok. Meuteumeung boh manok lam lampôh tanyoe, takheun bak aneuëk, "Kacok neuk ka reuboh nyoe boh nyoe, ya, boh iték." Iseuôt lé aneuëk, "Mak, nyoe boh manok, mak, eu, neu-eu ubeuet boh." "Kon nyak boh iték." "Boh iték kon ubénoe, mak." "Beutôi, boh iték agam." Pokok jih pajoh beumeuteumeung ata gob. Keu alasan sagai boh iték agam. Untông iték han jeuet ipeugah haba, sangkira jeuet ipeugah haba iték nyang jeulaih nyan boh droeneuh sang. Maka trok bak nyan geujaga bék pajoh, maka Imam Syafi'i makanan geujaga. Nya makanan. Maka hadirin yang berbahagia, ureuëng nyang pajoh hareuem han tém khusyuk ibadat. Dalam até geutanyoe, lam até geutanyoe, na saboh jén, Teungku, nyang beunama Khannas. Maka nyoe keuh ayat nyang tabaca, "Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas." "Qul a'udzu birabbin nas," katakan, "Aku berlindung kepada Tuhan manusia." Soe Tuhan manusia nyan? Malikin nas, raja manusia. Soe raja manusia nyan? Ilahin nas, Tuhannya manusia. Pat geutanyoe berlindung? Min syarri, daripada keburukan. Waswasil khannas, wéh-weueh si khannas. Pat si khannas nyan? Alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Si khannas nyoe keuh nyang peugah peuwéh-weueh lam até manusia. Nyang keujeuet bak saboh uroe, Teungku, dua boh jén meureumpok, jén teumbon ngon jén pijuet. Watée meureumpok jén teumbon ngon jén pijuet, ikheun lé jén teumbon bak jén pijuet, "Pijuet that ka lawét nyoe? Sang na keunong gula." That meutapih-tapih teuka jak. Iseuôt lé jén pijuet, "Ikée that meuramah lawét nyoe." Pakon meuramah? Roh salah bak kuduek ureuëng. Ureuëng nyang kuduek nyan salah piléh droe ku. Pakon? Watée kuduek bak ureuëng nyan hantom peureunah ibi makanan keu lôn. Keu jih sabe-sabe. Asai keuneuk pajoh, "Bismillahirrahmanirrahim." Ikheun bismillah, pajan kudong pajoh ilong. Ijép ié, "Bismillahirrahmanirrahim." Peue-peue nyang jih bismillah, babah ai. Nyang keujeuet makanan jih sabe keu jih keu glong meusigoe hantom. Nyang keujeuet lagée nyoe ju keunong gula ku. Pijuet that ku. Itanyong lé jén pijuet, ikah geutan meurasa sang meurumpok ngon kée paih that. Seuôt jén teumbon. Ilong nyang ureuëng nyang lôn duek nyan meusigoe teuh ikheun bismillah. Ukoran ijak bak khanduri, geubeudôh po rumoh geukheun, "Ka jeuet Teungku bismillah." Ijih nyang jih hana ikheun, mumaté ma nyang ikheun. Ureuëng po rumoh ka geukheun aré, "Ka jeuet bismillah," igak nyan hana meutinggai, geutaka ju, hantom kheun bismillah. Ubena makanan kuhambo lé lôn nyang keujeuet lagée nyoe tumbon ku. Rupanya makanan tanyoe nyang hana bismillah ipajoh lé jén ku. Ban ipajoh lé jén, jén nyan udeb lam até tanyoe, nyan keuh jén nyang geumbira sabe. Nyang keujeuet watée taseumayang, Allahu Akbar, nyoe jaroe wie geutanyoe nyoe. Nyan ban tapeuduek nyoe kan beumeuseupet bacut. Beumeuteugon bacut, pakon beumeuteugon? Ngat meuteugon jén nyoe nyang bak na bak até. Nyoe keuh jén nyoe hai mi eu nyang puwéh weueh tanyoe. Ci neu-eu taseumayang tanyoe na khusyuk-khusyuk teuh. Allah nyoe ureueng inong. Allahu Akbar, brum, itoh ujeuen. Nyan mulai laju, "Allah, ya Allah, ija lam uroe, ija lam uroe, ija lam uroe." Padahai tapareksa ija ka lam ujeuen tadi. Tapi gobnyan mantong teuingat keu ija lam uroe, padahai ija ka lam ujeuen tadi. Nyan, hai tem khusyuk geuh. Ureueng agam, Allah. Igah honda teungku. Nyang meuramah ju bak gantong. Na kucok na kunci. Rupanya hai tem khusyuk. Padahai cit taeu beu ôk sagai. Lakée meu'ah buet. Ban tadong bak niet geutanyoe kan kasad, ta'rad, ta'yin lhée macam. Kasad beutasaja, ta'rad taceukot peureulée, ta'yin tateuntukan watée. Ban takheun ulôn seumayang. Kasad, alheuh nyan ta'rad taceukot peureulée, lôn seumayang peureulée. Ka dua macam, ta'yin tinggai tapeugah watée, mugreb, mugreb. Ulôn seumayang peureulée mugreb, ka abéh urosan. Allahu Akbar. Ulôn seumayang peureulée suboh, Allahu Akbar, ka abéh urosan. Tapi na ureueng 15 menit han seuleusai ngon teukeubi. Bang geudong, geugeureuhem lé phon. Usalli. Ladôm saboh modal geuhayôn jaroe lé phon. Lagée ureueng keuneuk grob bak waterboom. Itanyoe likot ka ragu, teupeuna reuncana geucungke balek, oh. Usalli. Usalli. Usalli fardal maghribi salasa rakaatin adaan imaman lillahi ta'ala. Allah. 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 Lagée ureueng plah bak u. Hai tamong-tamong ni. Ong, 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 ong. Arab-arab roh tamat bak takue bajée na atra keudeh u likot, wah. Hai tem tamong. Nyoe keuh si khanas nyoe. Nyoe si khanas nyoe tukang puwéh weueh. Allah. Na nyang ka lheueh, akbar. Dudoe kuulang lom. Allah. Itanyoe ka siap likot. Nyan kalon. Hai tem khusyuk. Lôn peugah saboh ceurita, abéh nyoe tawoe. Nyoe hana panyang-panyang lé dakwah. Peue panyang dakwah? Awak nyoe peue nyang lôn peugah ka abéh teupeue mandum nyan. Ka ituho ujong laju. Ka, aci neueu lôn peugah saboh ceurita, sidroe ureueng awai, aneuk ngon ma tinggai. Lakoe geuh hana lé ka meulinggai. Rupanya bak saboh uroe ikheun lé aneuk bak mak, "Mak, pat lôn nyak, neupeuidin keu lôn mak kon, lôn keumeue-ék lam glé mak. Lôn ék lam gunong keudeh lôn jak mita guha saboh mak, lôn jak tamong lam guha, lôn duek lôn keuneuk ibadat." Geukheun lé mak, "Pakon hinoe i rumoh nyak?" "I rumoh hai tem khusyuk lé mak." Hai tem khusyuk, leubeh-leubeh lagée jameun lawét nyoe neueu kôb payah khusyuk teuh. Pat taneuk mita teumpat uroe nyoe beunyaman taneuk ibadat? Pat teumpat? Hana nyaman. Lakée-lakée meu'ah pak polisi, bapak teuntra, hai tem khusyuk ibadat. Pakon tinggai nyoe, nyoe teulat apel ini itu, ihôi lé komandan, itumbok lé komandan, jipoh lé komandan. Nyan beusiab beubagah laju. Peulom jameun meunyoe na beudé sajan. Hana geutu'oh meupeugét, geupeuduek i sampéng, rijak idong ureueng i sampéng, meutot-tot, cok ijih. Keu nyan pat ka? Hai tem nyaman. Hai tem nyaman. Tanyoe uroe nyoe ho taneuk jak beunyaman. I sampéng Ka'bah nyaman, leubeh han nyaman i sampéng Ka'bah. Sampéng Ka'bah tanyoe teungoh tatawaf di ureueng laén, teungoh itulak-tulak, teungoh meurak-rak ureueng, teungoh itelepon, teungoh iselfie di ureueng, teungoh taeu teugok, hai tem nyaman. Lam Masjidil Haram, hai tem nyaman. Teungoh taseumayang ureueng laén jilingkeue sipak geutanyoe, meusipak ulée geutanyoe, beutupi-tupi tipa. Meunyan jan suab teungoh seumayang nyan, i sampéng ipeugah haba, tapike taduek i sampéng awak Inggréh ngak nyaman, rupanya su jih pih han nyaman. Teuh taduek i sampéng ureueng droe teuh pih tateupeue lom taipeugah, hai tem nyaman teungoh itelepon u gampông. "Ka eu ka saba aneuk ba, ka meudoa keu lôn nyak beuet." Teungoh seumayang ka duta deungoe tanya, "Hana treb lé mak wa. Nyoe mak i sampéng Ka'bah ya." Pak ni. Hai tem nyaman. Rupanya geukheun lé aneuk bak mak, "Mak eu, neupeuidin lôn, lôn keumeuk jak lam guha keudeh mak." Ya, bahasa ureueng beuet uzlah. Uzlah mengasingkan diri dari manusia. Ini pernah dikerjakan oleh Nabi. Jadi Nabi pernah geujak lôk lam guha kan ya. Sampai treun wahyu kan lam guha kan. Watée treun Jibril lam guha, jak peugah, "Iqra Muhammad." Geujaweueb lé Nabi, "Ana la biqari." Lôn han jeuet meubaca, Jibril. Geukheun lom lé Jibril, "Iqra Muhammad." "Ana la biqari." Han jeuet meubaca Jibril, "Iqra Muhammad." Ata that geuulang. Geuuem Nabi geutanyoe lé Jibril. Geuuem geuwa, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Teukeujot Nabi, meutot-tot Nabi geuwoe rumoh Nabi, troh rumoh geukheun bak Khadijah, "Khadijah, tapeulimbot lôn Khadijah, tapeulimbot lôn." Geucok jija lé Khadijah geujak peulimbot. Nyan, teududoe geukheun lé Khadijah, "Muhammad pakon, Muhammad bék yo, Muhammad bék gundah, Muhammad. Lôn i sampéng gata, Muhammad." Nyan, jawaban Khadijah, masya Allah. "Lôn di sampéng gata, Muhammad." Nyang keujeuet ureueng inong i sampéng lakoe, nyan nyang beutôi. Nyang keujeuet droeneuh teuneuk Honda, i likot neuduek, nyan salah. Beu i sampéng gata, nyang keujeuet nyang na-na Honda, yue peugah becak bak lakoe. Ngak i sampéng. Meunyoe nyang moto kapa aju, peurumoh i sampéng, lôn i sampéng gata, bang. Sampéng. Nyang keujeuet nyang na Honda mulai malam nyoe peugah bak lakoe, yue peugah keu becak aju. Ha, meunyoe becak jeuet duek i sampéng lôn, i sampéng droeneuh bang. Tapi meunyoe tanyoe i likot lakoe, kana ureueng inong kheun, "Bék ya neuh bang, lôn i likot droeneuh." Nyan meunyoe icok, icok droeneuh, lôn tinggai. Rupanya itulah uzlah, Nabi mengasingkan diri, geujak peujiôh droe deungon manusia. Meunyoe bahasa geutanyoe Aceh pakon geupeugah khalut. Ya, khalut tamong lam kama tanyoe peujiôh droe ngon manusia, sehingga tôb-tôb muka bék eu manusia, peujiôh droe siat keupeue ngak peutoe droe ngon Allah. Rupanya aneuk nyan ilakée idin bak mak, "Neupeuidin lôn mak." Meunyoe nyan lagée nyan cita-cita aneuk, gét meutuwah aneuk boh até beurangkat. Beudôh aneuk nyan beurangkat. 40 thon lam guha. Ibadat han item khusyuk. Rupanya hai peuteut lé beudôh iwoe teungku, watée iwoe meureumpok ngon mak. Ipeugah bak mak, "Mak." "Assalamualaikum, Mak." "Alaikumsalam, ka kawoe nyak." "Ya, Mak." "Kiban nyak?" "40 thon ka lôn ibadat, Mak. Han item khusyuk, até lôn muwét-wét, muwét-wét, muwét-wét. Lé nyan até meucawoe-cawoe." "Pakon, Mak?" Itanyong bak mak. Geuseuôt lé mak, "Peue pakon? Ilôn pih lagée kah." Rupanya aneuk ngon ma saban. Ikheun lé aneuk bak mak, "Peue makanan nyang na neubi keu lôn, Mak, nyang meulaén?" Kadang na roh neubi makanan hareuem mak keu lôn. Nyan keuh barô geuklik mak. Aneuk meutuwah bék kapeugah nyan. Hana kubi nyang hareuem keu kah, aneuk. Peue nyang kupajoh lé lôn nyan kubi keu kah, aneuk. Buet ku aneuk meunyoe basa tanyoe lawét nyoe kujak u blang, kujak tupah lam blang gob. Kuseumula aneuk lam blang, kumita péng lam uroe tarek lam ujeuen aneuk meutuwah. Teutarek uroe ibeudôh asab bak rueng ku, honda bak keuneupot iteubiet asab. Ilôn bak rueng iteubiet asab aneuk. Kumita kubi keu kah aneuk, kupajoh keu droe ku. Itanyong lé aneuk, kadang ayah mak na pernah jameun watée udeb ayah geubi makanan hareuem, ayah kah saboh profesi ngon lôn. Ayah keuh ceumacah ikeue lôn seumula likot. Hana aneuk meutuwah, ayah kah na roh keunan. Man kadang mak cit mak ingat-ingat, puta na mak kadang na laén, mak cit mak ingat ilée beupah. Geubeudôh ureueng inong nyang geutumpang ulée. Geuingat, ban geuingat, hap teuingat geuh, geupéh pha geuh. Astaghfirullahalazim. Ka teuingat ku aneuk meutuwah. Puta mak, na teuingat ku aneuk lôn tukang magun. Rupanya mak jih, mak geuh nyan teuingat geuh na desya sigoe ngon Allah. Sigoe desya ngon Allah, engkeujeuet bagah teuingat geuh. Engkeujeuet igat nyan ban geutumpang ulée, syab geuingat, teuingat laju. Itanyoe syab tatumpang ulée, meugroe-groe teungeut sampoe teungoh beungoh han teuingat teuh. Boh pané teuingat, boh peue taingat, cit salah mandum peue taingat. Teungoh taingat nyang beutôi sagai padum goe lam udeb, meunyoe keu salah cit ka sabe-sabe nyan. Rupanya di ureueng inong nyan teuingat kareuna na salah sigoe. Puta mak, lôn aneuk tukang magun hinoe. Lôn tukang magun lam gampông, ithée nyan. Na cit ramé ureueng magun nyang laén-laén. Tapi watée khanduri rayeuk-rayeuk, asai ureueng kaya-kaya teungku geumeukawen aneuk, teutap lôn geuundang. Ya, walaupun ramé ureueng laén aneuk. Saban lagée tanyoe jak u Meureudu. Na teuh neujak-jak u Meureudu teungku? Di Meureudu na ureueng meukat adée. Keu nyoe mi? Ah, na adée Kak La, na adée Kak Mah, na Kak Adée, haleh peue-peue adée. Tapi nyang ithée adée Kak Nah. I Meureudu adée Kak Nah. Ah, haleh pat beda hom, ipeugah lé ureueng ata Kak Nah mangat, ipeugah teubai. Adée, adée, adée. Bék ho laén teuingat. Ah, adée. Meunyoe takheun ngon bahasa Indonesia ka hanjeuet jih, ha? Bahasa Aceh adée, bahasa Indonesia peue ta? Pane na adai droeneuh. Hai meusi adée apa dé, peue ta bahasa Indonesia? Kan jemur kan? Ah, jemur. Ma meunyoe takheun bahasa Indonesia ka han meurumpok. Meusi teuwoe ureueng dari Meureudu na kapuwoe adée, hana lucu. Tapi takheun bahasa Indonesia, ada bawa pulang jemuran. Hana jiteupeue lé ureueng, han meurumpok. Nyang keujeuet bahasa Indonesia kadang-kadang meunyoe kon ngon bahasa Aceh, han jeulaih jih. Ah, contoh. Ibu-ibu, Bu, ci neukalon keunoe, ada yang bahasa Indonesia, Bu? Ada yang nggak tahu bahasa Aceh malam ini? Aci neu bahasa Indonesia beuh, meurumpok. Bu, bahasa Indonesia, kalau naik itu ke mana biasa, Bu? Naik, naik ke mana? Ho taék. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Peubuet keluar, keluar. Engkah meuteumé. Lôn ulang tiga teuk. Naik ke atas, turun ke bawah, masuk ke dalam, keluar. Han meuteumé bahasa Indonesia. Tapi bahasa Aceh meuteumé. Ék, watèe, treun, u miyueb, tamong, u dalam, teubiet, u luwa, selesai masalah. Nyang keujeuet ada urusan ngon bahasa Aceh baru selesai. Ngon bahasa Indonesia han selesai. Ka, nyan na peuneuk até na lom contoh. Mang kupeugah contoh nyang mantong habéh han sép watèe nteuk. Han meuteumé céh coh até keu lé gubernur. Bèk céh coh. Nyang bahasa Aceh, cit bahasa Indonesia, peta céh coh. Ka tuléh bak Google, iteubiet asam, iteubiet. Bèk céh coh, hana doh bahasa Indonesia. Puta céh coh, hana teupeue. Bahasa Aceh muphom. Ah, sebab bahasa Aceh le. Bèk céh coh that. Memoh, memoh, kekong, kekong. Teh toh, teh toh. Heho, heho. That le, nyan cit seutap bahasa Indonesia. Maté nyang beureupa. Nye. Bahasa Aceh jih le that jih. Mupok jalo tam tum. Ali nyan ipot angén ham hum. Rubah bak kayèe bam bum. Matok jeuneula tam tum, bam bum, ham hum, cam cum. Nyan cit tuléh bahasa Indonesia. Sampai maté ka ham deungoe. Bukai lé, peubuet ka keunan. Rupanya ikheun lé aneuk bak mak bunoe, "Mak, kadang ayah geuseuôt lé mai." "Oh, hana aneuk. Nyan ka teuingat, lôn tukang magun aneuk. Lôn ithèe lôn magun lam gampông nyoe. Tapi bak saboh uroe aneuk, kumagun bak rumoh ureueng kaya. Pat rumoh, nyang bak ujong jih rumoh, rumoh ureueng kaya nyan. Geupeukawen aneuk geuh watèe nyan. Teungoh kutagun kuah aneuk, lôn geupeu-upah inan aneuk. Kucok teuk nyang panyang go keunan. Nyang panyang go ngon teumok kuah, puta geukheun ureueng di cui nyoe. Aweuek, tabang ai gampông lôn, lôn pike hinoe cangkôi. Ka meukeusud jih kadang laén-laén bahasa, soe tu'oh. Ka. Sabab kamoe Aceh Teumieng, droeneuh Aceh Timu keunoe kan? Ya, ka. Sampai lôn kalon bunoe ibaca lé awak baca undian nyan. Garing ipeugah, garing. Garing pulen, garing pulen. Lôn preh-preh pajan ikheun garang, rupanya galom. Na lôn éng bak abon bunoe, galoi balek abon garang, galom, galom abon galoi lantik. Rupanya mantong garing, garis miring, lé pajan baréh garang hom ka. Ka, aci keunan eu mi. Cok aweuek geucawoe kuah. Bak geucawoe kuah nyan, di ureueng inong nyan teungoh geumagu na ata gob, rupanya geurasa teungku kuah. Bak geurasa kuah nyan bak ujong aweuek nyan, rupanya teuuet kuah nyan. Kuah bak ujong aweuek nyoe teuuet. Nyoe kuah nyoe ata gob, igét nyan ipupah. Rupanya tuwoe kulakée idin aneuk, kuah gob kujieb bak ujong aweuek bak kurasa. Tuwoe kulakée idin aneuk meutuwah, nyan keuh ata gob aneuk. Nyan keuh nyan seulama udeb kutingat sang nyan nyang na salah. Ikheun lé aneuk, neubeudôh mak neuk lakée idin, gét aneuk meutuwah. Geucok jijilbab nyoe basa tanyoe geusok ureueng inong nyan geubeudôh geujak. Nyoe teungoh geujak. Ureueng inong awai hana tajam that geujak. Hana rayeuk-rayeuk that langkah. Dan ureueng inong nyang gét, ureueng inong nyang ubeuet langkah tapi tajam that geujak. Nyan, langkah ubeuet tapi tajam. Hana lambat that. Tapi bék rayeuk langkah, seubab ureueng inong ka hana gét rayeuk-rayeuk langkah. Ci neueu cuntoh nyoe lakée meuáh. Adak pih bak dayah lôn peugah cit ata nyoe. Tanyoe lam seumayang teuntadang tanyoe ureueng agam ka meunoe kan. Nyoe gaki nyoe teuntadang lam seumayang beuteuhah bacut, beuteupheng bacut. Bék teupheng that anjih idong gob. Bék na ladôm meunoe-meunoe pheng. Teuta sujud, lé sidroe teuk inoe. Artinya beuteuhah gaki bacut. Ureueng agam, ureueng inong beurapat. Teurukuk Allahu Akbar, ureueng agam beuteuhah jaroe, ureueng inong beurapat. Sujud, Allahu Akbar, ureueng agam beuteuhah geutiek, ureueng inong beurapat. Nyoe singkée nyoe beukeunong bak rusok, ya ureueng inong. Allahu Akbar. Ka meunan beurapat kan? Ci neueu lam seumayang mantong ureueng inong beurapat, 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 beurapat. Nyang keujeuet pél rapat ipeubloe keu ureueng inong. Bék jak jeuet lé ureueng agam salah ubat lé. Nyang keujeuet jameun, nyang ubé nan lueng, nyang neueu lueng, nyang hana rayeuk lueng. Ureueng inong jameun meunyoe roh geugrob lueng, siap geugrob lueng nyan, ieu lé gob ilapor bak yah. Aneuk droeneuh igrob lueng, malée yah 2 buleuen han geujeuet teubiet keudée. Pakon? Aneuk geuh igrob lueng. Jameun, uroe nyoe aneuk geuh kon lueng, irigasi lingkeue. Maka ureueng inong jameun hana tajam geujak. Nyoe teungoh geujak ureueng inong nyan. Geujak bak rumoh ureueng kaya nyan. Watée nyan gohlom na moto, Teungku. Man moto gohlom na, Honda ék na. Hana cit, hai moto gohlom. Itangée listrik, baroe bai teubiet. Maka jeuet RBT, butho teumarit ma Honda hana. Hana mungken RBT ya dingku-dingku ureueng. Nyoe ureueng inong nyoe teungoh geujak. Jaoh rumoh nyan. Nyoe teungoh geujak. Bacut-bacut geujak ureueng inong nyan. Mai droeneuh nyoe, neupreh, neupreh, hai neupreh na woe. Oh, ék si neupreh, kadang ka julan teuk teungeut teungku neuéh ju inan, bék nyan meunyoe ka trok lôn peugah. Jadi pendakwah nyang tem peugah-peugah ureueng nyang keu lôn. Lôn tem kiban tatem. Man neusingkat ju keudeh, oh, ka jeuet cit, singkat mantong, ka trok. Rupanya ka trok. Rumoh ureueng nyan tamong lorong bacut, ka keuh tamong lom. Hana meujan lé dakwah teungku nyan. Buka ka jeuet cit ka trok bak rumoh ureueng kaya nyan. Rupanya pintoe pageue peureséh gata jak bak dayah nyoe. Ideh pintoe geureubang. Kon jauh that tamong dalam, geutamong lom dalam. Ék lé dakwah Teungku nyan buka ka jeuet ka trok bak rumoh ureuëng kaya nyan. Rumoh ubé raya Teungku geuthok-thok pintoe. "Assalamualaikum." Ureuëng po likot, ka keuh geujak u likot lom. Pokok jih lôn beumeuteumé piôh hék that. Man pajan cit na piôh hék. Meunyoe bak TV tadakwah na reklame. Reklame kain sarung Wadimor, meukat nyoe, meukat jih, dan jih tanyoe tadeungoe JJI, tadeungoe PP rukok. Inoe pat tadeungoe reklame, peue tadeungoe reklame. Anta peue pi, u muda, peue tareklame u muda, na mungken. Aqua ka lheueh na reklame bak TV. Na La Segar nyan pih na reklame bak TV, ka keuh meunoe jeuet reklame. Trép mantong. Pulang pike bak droeneuh, deungoe, deungoe, deungoe nak woe. Buka. Assalamualaikum. Ka trok u depu. Tho lé ureuëng po rumoh. Alaikumsalam. Soe nyan? Lôn. Soe lôn? Lôn. Nyang keuh soe? Lôn. Soe? Lôn nyang magun bak droeneuh jameun. Watée neupeukawen aneuëk, uroe jih ka na neuundang lôn, neugaji lôn, neuyue tagun kuah bak lôn. Kheun ureuëng po rumoh, nyoe, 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 nyoe ka teuingat lôn, tapi lakée meuáh, kheun po rumoh. Pakon? Hana lôn peukawen lé aneuëk miet, ka abéh meukawen mandum. Kon nyan, meunyoe kon nyan peue cit? Lôn jak keunoe lôn jak peugah bak droeneuh. Watée lôn magun bak droeneuh awai, bak lôn cok woe kuah, lôn rasa kuah droeneuh. Roh meujieb kuah nyang bak ujong aweuek, dan hana lôn lakée idin watée nyan. Tuwoe lôn that-that. Gara-gara hana lôn lakée idin kuah droeneuh, aneuëk ku 40 thon lam guha lôn-lôn i rumoh, kuibadat han tem khusyuk. Até ku meurawe-rawe sabe. Keunyan barô teuingat ku uroe nyoe sang nyang gara-gara kuah droeneuh bak ujong aweuek nyang lôn jieb nyan. Maka lôn jak keunoe lôn jak lakée idin bak droeneuh, neupeuidin keudeh kuah nyang lôn jieb nyan ata bak ujong aweuek. Geukhém ureuëng po rumoh payah bi oralit. Geutanyong lé ureuëng inong nyan, "Keupeue neukhém sabe-sabe?" Geuseuôt lé ureuëng po rumoh, "Kiban kukhém, oh cupa, oh. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neujieb, neulakée idin. Ureuëng laén aweuek-aweuek ipuwoe neulakée idin." Watée kupeukawen aneuëk ku watée nyan, aweuek limong boh hana kutuho. Beulangong beusoe lé ho ka ijak. Ayan peuet boh lé boco lé ka gadôh. Pokok jih trok bak silungkée hana kutuho. Droeneuh kuah bak ujong aweuek neuteupeue jak lakée idin. Neubeurangkat keudeh nyan, "Woe ka kupeuidin." Ka neupeuidin, ka jameun kupeuidin meunyoe lagée nyan. Nyang kuah bak ujong aweuek peue han kupeuidin. Nyan woe keudeh neupeugah bak ureuëng cok aweuek neuyue peugisa lom beuh. Pane gak tusoe lom ka 40 thon. Nyan ni, meunyoe meunan gara-gara kuah bak ujong aweuek gob beureumasalah. Paki tanyoe uroe nyoe. Tabeudôh tajak bak keudè tanyoe agam. Tarukok saboh. Tadong paih bak guni saka gob. Tarukok saboh, teungoh icok saka, teungoh icok rukok, teungoh tacok saka gob, pluek lah bah. Na talakée idin saka gob. Tanyoe jak u blang, beudôh jak u blang, nyang geuna sadeueb lam geutiek. Rukok bak abah nyan jak. Atau teungoh paroh tulo, meuteue tulo. Shh, nyan tulo-tulo bak blang gob tatem paroh. Meuban geuakai. Nyang gura taparoh tulo nyan tacok daripada gob, tacép lé sira tajak. Cép lé. Untông na ikeue tulo kèe neuparoh droeneuh neucép. Walaupun lagèe haba bunoe kan, teutalakée idin nyan tabiôh ipu, ipu nyan ka roh keu lam syubhat jih kan. Tapi nyang keu sabe-sabe tameu'en meunan. Gara-gara tameu'en, meu'en meunan. Nyan taka biasa. Tapeubiasa droe teuh bak ata nyan. Ya, cok laju hana lakée idin. Nyoe jameun kan, peureuté ureuëng tuha, tuha awai. Nyan jak bak keudè keu pisang, ya. Na keu pisang meusangkot pisang. Nyan cit aju alah tuntun, alah tuntun. Peutuntun trok bak ujong ya beh. Pisang gob, saboh, saboh, saboh sira jak pajoh hana lakée idin. Nyan ata-ata meunan. Maka ibadah tanyoe han tem Khusyuk. Maka nyang pertama, peugleh dosa daripada tuboh, nyang peugleh tuboh. Nyang keudua, peugleh hati untuk tamong dalam buleuen suci Ramadan. Maka Nabi geutanyoe sigohlom meureumpok ngon Allah. Ci neukalon watée Isra dan Mi'raj, nyoe kon ka meugisa keu Isra Mi'raj, teuh tapeugah meunoe. Nabi watée geuneuk Isra dan Mi'raj, teuh geuneuk jak cok seumayang, Nabi geuplah dada lé malaikat. Nabi Muhammad dua goe geuplah dada lé malaikat. Peue bahwa tanda Nabi brok até? Kon. Nyoe keu tanda bahwa até nyan payah that gleh, Teungku. Payah that gleh até. Ureuëng meunyoe gleh até, Teungku, na ibadat, cit keuramat geuh. Maka ureuëng-ureuëng keuramat nyan gunci jih. Ureuëng nyang item keuramat, nyang peurtama ibadah geuh nyan na, nyang keudua até gleh, nyan keuramat ureuëng. Ci taeu teuk pakon Abu Kuta Krueng keuramat, até gét. Abu Ibrahim Waila keuramat, até gleh. Dubna gleh até Abu Waila, ijok seudeukah lé gob. Teuh meureumpok ureuëng iteugom lé ureuëng ijok seudeukah bak Abu Waila, syab, ijok nyoe pat seudeukah Abu, geucok seudeukah pulot lam umpang. Meunyoe geuba umpang, meunyoe hana geucok, syab, geuculok lam kantong. Kadang-kadang geucok geumat-mat, syab, nyan kon ateueh péng gob geu-eu Abu. Mata geuh ho laén, babah geumat-mat, geucok péng, syab, geuculok lam kantong. Hana geu-eu padum gob jok. Ibeudôh gob ijak lakée seudeukah bak Abu Waila. Na Teungku. Ijeuet ureuëng-ureuëng daerah Waila, daerah jih, geujeuet lakée bak Abu. Na ureuëng, "Abu, neubi seudeukah Abu." Culok jaroe lam kantong, pluk, culok jaroe lam kantong. Geucok geujok laju. Na nyang teuh geuculok nyan meureumpok 1 juta, 1 juta jok gob. Teuh geuculok jaroe lam kantong meureumpok 500, 500 ribée jok gob. Meureumpok 200, 200, na meureumpok 100, na nyang meureumpok 1000, 1000 jok gob. Na nyang ilakée seudeukah geuculok jaroe lam kantong, hana péng, hana bai Abu. Nyan ban Abu geujok keu gob hana kalon, ata gob jok hana kalon. Itanyoe ata gob jok takalon, peulom tajok gob. Lam rumoh sakét ukoran impus ka ipasang bak jaroe. Meunan teutiek jaroe, teuhah jaroe. Ijak gob jak saweue tanyoe, teuwoe kheun, lakée idin lé beuh, gét nyoe pat, nyoe akhé haba nyoe pat seudeukah bacut. Gét, nyan galom meulikot po tabuka. Ma keu 5 ribée ka jok. Nyan teuingat ju lam até ka preh sakét kah, nyan geuteumeung meudoa lom sakét gob. Meudroe keu galom teuntée puléh, ya kan? Nyan eu akai tanyoe. Nyoe makna akai tanyoe watée lôn kheun akai tanyoe, artinya droeneuh nyang deungoe ngon ureuëng peugah saban tanyoe. Maka akai tanyoe, bahasa tanyoe nyan saban. Saban ureuëng peugah ngon ureuëng deungoe. Nyan akai tanyoe. Rupanya nyan até gob jok, peulom tajok keu gob, nyan leubeh bahaya lom. Meunyoe jok keu gob, na eu teutrok céléng uroe lam meuseujid. Nyang bak-bak dakwah nyoe alah malam nyoe hana jak peulikak céléng. Siap iba céléng, wah, iba céléng. Siap tasut dompet. Nyoe akai tanyoe. Blak. Na ôn 100 dalam. Nyoe ôn 100 nyang ôn mirah nyan lagée keunong lém setan. Meumaté mai hai teubiet. Hai teubiet nyang ôn 100 nyan. Ap ôn 50, ma keu kah lom. Nyang u dalam teuget. Him ôn 20, nyang ôn 20 nyan hai teubiet. Ôn 10, ôn 10 hai teubiet. Ôn 5000 payah hai teubiet. Meutapuliek teuk, tapuliek, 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 tabukiek, tabukiek, meureumpok teuk nyang na gamba ureuëng mak parang. Ôn 1000. Gulong ngon haloh keudeh, tôb céléng-céléng. Siap culong. Ya Allah, beutamong keu syeuruga. Geujeungeuk malaikat. 1000 keu malaikat kaya lét ma geujak lé. Bak pintoe syeuruga, la yadkhulul jannah al-bakhil. Han tamong syeuruga ureuëng kriet. Beuteungku that jeuet meunyoe kriet. Han tamong syeuruga. Meumanusia hai eu tanyoe kriet. Leubeh-leubeh tanyoe teungku, han jeuet kriet. Na cit teungku lakée meu'ah teujak bak keudè duek teungku. Nyan meunyoe galai bayeue gob hana beudôh-beudôh. Kalon keunoe, kalon keudeh, bai keu lé sidroe ureuëng. Cikira abang mandum, padum nyang mandum, siap geusut dompet. Nyang barô, lôn lakée idin, na beuet. Bunoe han geubeudôh-beudôh, takot iyue bayeue bagian. Na akai teungku meunan, kée uturi teungku-teungku bagian. Han jeuet meunan udeb nyoe. Pak Camat, contoh. Pak Camat, asai duek lam kawan ramé, preh beuna geuchik bayeue. Han jeuet beubiasa camat bayeue geuchik. Bék preh-preh bak Pak Geuchik, Pak Geuchik geutak hék bak mita péng. Kepala Kapolsek, bék preh bak aneuk buah, beuseuring kepala Kapolsek, bayeue aneuk buah. Ho aneuk buah ka? Ka teunang até keu malam nyoe? Supaya geupeuék jabatan lé Allah, geupeumudah rezeki lé. Nyan as-sadaqatu tudfa'ul bala wa tuzidul umur, sedekah itu tulak bala dan bisa menambah keberkahan Umur nyoe lakée meuáh Pak Kapolsek, kon lôn peugah untuk jak lôn peuphép droeneuh, tapi nyoe keuh iéleumé neuh. Nya, beuseuring, beuseuring. Jaroe nyoe. Itanyoe kan lam udeb lam donya bék seuring teuh. Ya, lagée haba bunoe, teuh biôk, teuh biôk, teuh biôk, bék teuh. Beuheuh, heuh, heuh. Nyan jaroe nyang ateueh, meunyoe teuh jaroe di miyueb. Beujeuet geutanyoe jaroe nyang di ateueh. Ya, meunan. Buka hadirin yang berbahagia, meunyoe meunan até beugleh. Ci neueu Nabi tanyoe geuplah até. Keupeue até nyoe? Rupanya meunyoe até gét, Teungku, Allah Taala geukalon manusia bak até. Ci neueu contoh bahwa até nyoe geukalon lé Allah. Tanyoe udeb lam donya nyoe tabeudôh tabeurangkat, dari Tualang Cut tabeudôh tajak u Banda Aceh, tajak. Asai na tutu reuloh, plak tutu reuloh. Itipék pamflet saboh, putai tuléh, "Hati-hati, jembatan Anda sedang diperbaiki. Hati-hati, jalan Anda sedang diperbaiki." Keu nyan sabe tulésan kan? Ah, keupeue tuléh hati-hati nyan? Aci jaweueb sigoe. Kenapa tulisannya hati-hati? Sedangkan tajak ngon moto, teudong moto ngon rem. Adak meudeh tuléh rem, rem, jalan rusak. Rem, rem, jembatan Anda sedang diperbaiki. Tabeudôh tajak ngon moto, ureuëng ba moto teubleuet ngon mata kalon, ureuëng ba Honda teubleuet ngon mata kalon. Pakon hai tuléh mata-mata, jangan pejamkan mata, titi rusak. Tapi kenapa tulisannya hati-hati? Aci jaweueb sigoe. Siapa yang bisa menjawab, Anda berhak mendapatkan hadiah 1 juta rupiah. Tapi pajak ditanggung pemenang 2 juta. Ilôn kutu'oh that cit bék meuramah aku. Kenapa tulisannya hati-hati? Ternyata tulisan yang ditulis bak tutu nyang reuloh, rupanya tulisan itu adalah melambangkan ata tulisan nyang bak titi nyang terakhir. Perjalanan di akhirat, singoh tajak lam padang mahsyar, Teungku, ternyata di penghujung perjalanan tanyoe na saboh titi yang dinamakan dengan titi Siratal, ubuet Mustafa droeneuh. Mustaqim. Bak titi Siratal Mustaqim nyan na tulisan. Mungkin tulisan nyan terinspirasi manusia, maka tuléh hati-hati. Bak titi Siratal Mustaqim nyan lagée nyan tulisan, Teungku. Apa tulisan di titi Siratal Mustaqim? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." "Yauma la yanfa'u malun," uroe nyoe hana manfaat harta, "wala banun," hana yum aneuk keuh, "illa man atallaha biqalbin salim." Kalian yang akan datang menjumpai dengan Allah, qalbin salim, até nyang gét, até beugleh. Ureuëng nyang gét até seulamat bak titi Siratal Mustaqim. Maka bak titi reuloh ituléh hati-hati. Pakon hai tuléh rem, rem. Rupanya meunyoe rem nyan beugét rem jeuet, tapi meunyoe até hana gét hai mat rem ku. Idang peulisi na dikeue lé peulisi, "Ho, ho, Pak." Ureuëng ba moto brok até peuho ho ma keuh geuteugon, geuteugon gah ka rem. Nyan meusigoe ngon peulisi saboh kubu sapat keudroe. Nya, pakon hai tuléh mata-mata, rupanya kalon nyan kon ngon mata, Teungku, ngon até. Seubab ci neueu ureuëng lewat geupeulewat tutu ka ikoh. Peuduek bak u dua bak blah ranoe titi darurat. Geupeulewat teuk moto, geuneupeuék ateueh bak u nyan. Ulée moto panyang. Moto Pajero panyang ulée kan? Innova panyang ulée. Ban moto pat iduek? Iyup, ban moto iyup, supir moto pat geuduek? Dalam moto. Geuneuk peuék ban moto ateueh bak u nyan. Supir na tom pernah watée geupeuék moto keunan geubuka pintoe geukalon ban? Nah, adak meudeh geubuka pintoe kalon ban, geukheun bak ban nyan bék kalôb lam lueng rot lông-lông. Hana, Teungku, pintoe geutôb. Bila peureulée kaca geutôb. Padahai ban imiyup, pakon ban timang iék teuh bak u nyan? Ikheun lé até timang. Ipeugah lé até keunoe kawét bacut, suap, pah iék, lewat, padahai tutu han deuh kalon imiyup. Rupanya até, Teungku. Tapi meunyoe susah até, Teungku, ikeue mata han deuh kalon. Contoh, sidroe utôh geumeupaké ngon peurumoh geuh. Watée lheueh meupaké ngon peurumoh, geujak peugét rumoh gob. Utôh. Watée geupeugét rumoh gob, Teungku, nyan geucok siku untuk koh bapeuen, geupeutimang bapeuen. Geucok pensée. Geucok pensée rab geugaréh lé utôh. Geucok pensée pluek geuculok bak punyueng lé utôh. Geucok geugajoe geukoh bapeuen, kru, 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 geucok palée geupéh, tum, tum, tum. Rupanya ikheun lé po rumoh, "Teungku utôh, nyan pat na kupi dua aneuk neujieb beuh, gét-gét ka peuduek inan." Dudoe geutreun utôh sab, kareuna ipeuduek kupi lé ureuëng po rumoh geubeudôh po utôh geujieb ié lé dua aneuk. Lheueh geujieb ié geupiep rukok-rukok utôh. Rupanya até geususah ngon peurumoh karu teungku. Geubeudôh utôh geuneuk koh bapeuen lom. Rupanya geucok siku teungku. Ban geucok siku meugeuseutôt pensée. Hék geuseutôt pensée, ho pensée, ho pensée, geubuka umpang hana pensée, na aneuk miet geutheun, aneuk miet ka pinah geuh. Uron keu mandum u luwa teuh. Keunoe bak buet gob keunoe. Rupanya ka pèk-pèk, seubab i rumoh karu ngon peurumoh geuh. Rupanya siku bak jaroe geuseutôt pensée rab sikhan uroe han meureumpok. Geucok labang geuceue ngon labang, creh, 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 creh. Han meurasa teungku, geupeudôh geucok, geubeudôh utôh geujak bak keudè. Geukheun bak ureuëng meukat, kabi pensée sikrek. Ikheun lé ureuëng meukat, "Keupeue pensée le that na reuncana jak sikula lom droeneuh?" "Kon, pensée nyang kana na kutuho lé icok lé aneuk miet nyang bak punyueng neuh alét ku." Nyan, éh na mata, éh na punyueng, han deuh ikalon lé mata, pakon até susah. Até susah. Teuh lé ureuëng nyang meusampéng teungku adak meumiyueb pih jeuet. Nyan, kupeugah cuntoh miyueb lom. Ho-ho nyang peureulée ka kupeugah cuntoh. Sidroe ureuëng inong teungku geumagun. Teungoh geutagun kuah, siap geutagun kuah. Teungoh geutagun-tagun kuah, rupanya HP sampéng. Itelepon lé adék di Banda Aceh, kring geucok HP. Nyan, watée geucok HP, geucok aweuek teungku siap lam geutiek geusak. Geusak, nyoe, HP bak jaroe. Nyan, inoe bak jaroe nyoe na ié lom, na gayong ié teungku geuban lheueh geuboh kuah. Peugah haba ngon adék, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam, Kak. Na sehat neuh, Kak?" "Alhamdulillah, sehat. Ikah Nur kiban?" "Ilong sehat. Peue teuma?" "Bapak." "Pakon?" "Bapak." "Pakon Bapak?" "Bapak." Nyan watée ikheun meunan lé adék i Banda Aceh, "Bapak." Nyan kiban teubayang. Aci bayang ju kiban. Bapak ka lam ija ga, nyo kan? Meulinggai kan? Meusi lagée nyan irama peugah, "Bapak." Nyan keuh ka lam ija gaphan. "Pakon Bapak?" "Bapak tamong rumoh sakét." Nyan, barô meuhi pui bacut nyan dari ija gaphan ka teubiet u luwa. Ya kan? "Bapak tamong rumoh sakét." "Pakon?" "Ék darah tinggi geumeuklab. Ipeuriksa darah lé dokto 600." Pakon tinggi that, ya? Tapeutreun ngon lôn jeuet lakée kureueng beudong beurée. Ha? 300, 300 pih jeuet, 300. Mak na inan. Na, ka jok HP bak mak. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Kiban droeneuh, Mak?" "Ilong sehat, ku Nur." "Ikah inan di Cut kiban, ya?" "Ilong alhamdulillah sehat, Mak. Awak nyoe kiban?" "Awak nyoe sehat mandum, aneuk miet bak sikula." "Linto keuh?" "Gobnyan ka geujak u neuheun, Mak. Nyang keuh kutelepon-telepon, bunoe hana itamong bak lumbôi abang keuh. Hana lé lop HP gobnyan, rot lam babah daka beuklam. Bak geujak peu-ék ie meusigoe rot ngon gobnyan. HP geuheng gobnyan, alhamdulillah hana heng." Keu nyoe keu contoh. "Bapak kiban, Mak?" "Bapak keuh beuklam iék darah tinggi, meugunong-gunong laju, ka keuh ka reubah geunyom pat, nyang ka keuh peuplueng rumoh sakét. Meunyoe jih kawoe neuk hai, kadang peue-peue lé ayah keuh, hana meutuwah mata, ka han teumeukalon, meunyoe jih kawoe keunoe siat." "Gét, Mak, beuh sang leuhon teuk, Mak, sabab awak nyoe pih kalon iwoe sikula, alheuh nyan, abang pih geujak u neuheun, teuk ka geuwoe, insya Allah kadang lé poh 2 lôn beurangkat." "Gét, aneuk, kawoe, aneuk, bék sampai hana meutuwah mata." "Gét, Mak, beuh. Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Nyoe kok susah teuh. Ah, ci neukalon geupeuduek teuh HP, teududoe meugeuseutôt teuh aweuek. Ka hana meuho aweuek. Ho aweuek, ya Allah. Ya aweuek nyan pih bunoe that nyoe bang kumat, kok jeuet gadek. Ka hék meuwét-wét geubeuôt teuh geutiek keuneuk cok aweuek laén, bak rot aweuek miyueb, apap ku geunyom pat. Ha, lé. Aci neukalon, éh na mata, éh na geutiek nyang miyueb. Han deuh cit, bunoe sampéng pih han deuh. Ho peureulée lom, ho peue contoh lom. Bék panyang cit lé rat na habéh. Nah, pakon han deuh, até susah. Tapi meunyoe mata neueu mata, watée até susah, han deuh ikalon di mata. Tapi meunyoe até nunggu, kok jiôh di ikalon? Empat di cut seumayang Allah, tapet mata, ho Banda Aceh deuh that lagak meuseujid Banda Aceh nyan. Bak na payong lagée Madinah. That ingat lagée Madinah bak kutrét lam tanoh lom watée nyan ku atô ingat. Saban ngon Banda Aceh geudeh cit dua, mata-mata ka tapet Banda Aceh deuh. Anu, pandangan hati. Maka Allah geukalon bak até, até beugét. Nyang keujeuet Nabi watée geujak cok seumayang até beugleh. Beugleh até barô cok seumayang. I tanyoe uroe nyoe seumayang pakon hana fungsi sampoe lam seumayang hana gleh até. Lam seumayang hai tem gleh até, ma ék gét tanyoe. Sira seumayang Allahu Akbar, bla tableuet. Nyan teumeung baca bak rueng gob. Minumlah Lasegar agar hilang panas dalam. Hana taeu bak rueng gob até rukuk, Allahu Akbar, geutak raya punggong nyoe. Ubé nan punggong ileue kolor, ék na meukat di cut. Ka tameumike keu ileue kolor gob. Allah, mata bak jakrong gob, gajah duduk. Allahu Akbar, isujud bak tapak aki gob, geutanco tapak. Hai jeupeue boh-boh kuyun. Dak mi uet ngon kaporit leukang mandum. Sang meunurot hi awak teupindrum. Awak teupindrum. Nyoe contoh, bèk ilhak awak teupindrum, kapreh lôn bak jalan teuh. Contoh, nyoe brok até tanyoe, keu gob teuingat. Man lam seumayang brok até, lheueh seumayang ék gét? Hana gét. Inak geucit tu bak uroe nyoe keu ureueng agam ureueng inong, kupaléh droe-droe, kupaléh geucit. I geucit hana ikèe hana kuteupeu baru kuteungoh lalu hop nyoe. Buka. Enteuk viral lom nyan. Preh-preh lom. Pokok jih droe ku gara-gara nyan keunan lawan tapi. Nyan, hék geuchik. Kan mangat jeuet keu geuchik, hék that jeuet keu geuchik. Darurat militer nan eu udeb bak geuchik. Lagèe boh trueng lam jièe. Ibeudôh awak TNI malam, ibeudôh Brimob malam, ibeudôh Kapolsek malam, ibeudôh jak raon lam gampông. Nyang geuchik tanyong, poh 3 malam jak peugah bak geuchik. Salah bak geujaweueb geuchik, igantung bak takue, igantung geuchik. Awai, nyoe ceurita awai. Lheueh Pak Geuchik, bum, lheueh Pak Geuchik. Geupike Pak Geuchik ka seulamat. Ibeudôh teuntra iwoe, itamong GAM. Geuchik cit seutat. Salah geutôt, bunoe bak takue igantung, ibeudôh lewat nyoe igantung, lewat nyoe igantung. Pokok jih geuchik lom keunong. Nyoe kan peugah ceurita, nyoe ceurita awai lôn peugah ata ka lheueh. Kan lagèe boh trueng lam jièe rat deh, han geutu'oh peutimang rat noe. Uroe nyoe bak geupeutimang masyarakat lom koh. Na model ureueng poh 3 malam mupake, geuchik jak peugah, nyoe kan? Poh 3 malam. Ngon peurumoh nyang pake. Jak tok-tok pintoe teungoh malam rumoh Pak Geuchik. "Assalamualaikum. Assalamualaikum. Assalamualaikum." Ih, Pak Geuchik teungoh na keugiatan geuh. Ka ho laén lom deungon. Nyoe ka ipeupake lom ngon geuchik. Ih, Pak Geuchik teungoh geubuet surat, teungoh peungeut surat gob. Ho teuingat nyoe. Beudôh Pak Geuchik, "Waalaikumsalam." Geupinggang ija-ija Pak Geuchik, bajèe kawöh han geudeungoe tu. Trok bak babah pintoe rumoh geutanyong Pak Geuchik peue. Teupluek gaki, untông gaki teupluek, untông hana muka-muka nyang cok. Meuculok ulèe yub ban moto, pum, thuek beureutôh ulèe, untông meuninggai di teumpat. Na rugoe ureueng Aceh? Hana. Nyan keuh nyan alhamdulillah. I Cina teungku, beuôk rugoe, mupèp-pèp Cina. Haiya lu gila, haiya lu gila, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe lu rugi, peugah rugi la, rugi la, lu gila, sabe rugi, rugi. Cina pèp-pèp meurugoe, sabe-sabe labah tai peugah. Teubiet. Na nyang taleuet tateugan-teugan hana teubiet lé, saldo anda kosong. Nyan hana peue lé tadang di dalam, nyang ka jeuet buka pintoe teubiet u luwa. Pakon saldo ka abéh. I kamoe agam lagèe nyan, meurumpok péng keureuja di laôt, meuteun uroe, meuteun ujeuen, meuteun angén. Ban muwoe meurumpok péng 500 ribèe, seunang heh, deukém 500 meurumpok. Culok lam dompet, suap, lom tapeuduek lam dompet, tapéh-péh dompet 500 ribèe. Ban tawoe trok u rumoh, ka meureumpok aneuk miet neuk jak kuliah SD, beungoh kai teugang kode pin lé jih phon. Ayah, 5 ribèe, ayah. Ceunet, ya, 5 ribèe. Iteubiet SMP, ayah, 20, ayah. Ceunet, bak jih ka 20. Iteubiet SMA, ayah, 50, ayah, kareuna na minyeuk Honda hana kuboh lom, ayah, buku na peureulèe bloe, ayah, 50. Iteubiet nyang teurakhé lom siap, ayah, lôn keuneuk jak gisa u dayah uroe nyoe, ayah, kitab gohlom na, ayah. Payah kubloe Mahli saboh set, ayah. Ai lheueh nyan payah tafsir Jalalain, ayah. Padum habéh péng, sang sekitar 200 meunan, ayah. Ka jok keu jih 200, tinggai péng 100 teuk. Bak tapike hinan ka na rukok ngon espresso. Tatamong u dalam, rupanya iteumeung kode pin lé mai. Ho, neuh ikèe skincare hana lé. 80 ribèe. Nyoe minyeuk pulan hana lé. Gincu ku hana lé. Hana lé. Dah kosong. Adak jendela payah tateubiet. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tipe manusia pertama saleh. Ya. Ureueng saleh taat. Yang kedua, manusia itu salah. Sabe-sabe lam salah. Tinggai seumayang salah, tarku ta'allum kabirah, tinggai beuet dosa rayeuk. Sehingga salah sabe, nyan manusia geuboh nan salah. Nyang keulhèe manusia nyoe saloh. Saloh nyan sigoe-goe sapeue? Uroe nyoe taat, singoh taeun. Geutamong lam meuseujid, geumeuratéb, meukuboh-kuboh ya bah. La ilaha illallah, la ilaha illallah lam meuseujid. Tapi begitu dia keluar dari masjid, meunan geuteubiet dari meuseujid, watèe geujak ngon Swallow, watèe geuwoe ka ngon Mirado. Itanyong lé gob, "Soe silop neusok?" "Op." Ban geu-eu teuh silop geukheun op meutuka. Mirado ngon Swallow meutuka. I gob biasa meutuka moto Avanza ngon Avanza, Innova ngon Innova, meunyoe warna itam, itam, meunyoe putéh, putéh. Nyan kheun meutuka. Pajero Sport ngon Pajero nyan meutuka, Fortuner ngon Fortuner nyan meutuka. Tapi meunyoe taeu moto Alphard ngon moto meu tulak, nyan kon meutuka. Nyan pelecehan seksual. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tiga tipe manusia, saleh, salah, dan saloh, sigoe-goe sapeue. Jadi malam nyoe geutanyoe trok keunoe mudah-mudahan menjadi orang saleh. Ureueng saleh nyan trok bak teumpat nyang gèt hanya ingin mengambil yang baik. Geujak bak teumpat malam nyoe, bak teumpat dakwah hanya nyang gèt, geupuwoe nyang gèt. Nyan bukan mencari-cari kesalahan. Ya, mudah-mudahan tanyoe beulagèe nyan malam nyoe. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe beuklam mungken ka lheueh geuceurita, soe beuklam Teungku Ibnu Sa'dan, ya. Ka lheueh ceurita lahé Nabi. Malam nyoe lôn keumeung peugah kenapa kita membuat Maulid Nabi. Pakon tapeugèt Maulud Nabi? Aci neukalon tanyoe tapeugèt Maulud. Hai mi, Nabi tanyoe berangkat dari kota Mekah menuju ke Madinah. Hijrah Nabi. Watèe Nabi trok u Madinah, ternyata di Madinah na Yahudi watèe nyan. Na Yahudi. Dan Yahudi nyang na di Madinah watèe nyan dalam keadaan berpuasa. Yahudi puasa, Teungku. Nabi neutanyong bak Yahudi, "Wahai Yahudi, kenapa kalian berpuasa?" Ijaweueb lé Yahudi, "Hadza yauma Asyura." Hari ini hari ke-10 daripada bulan Muharram. Ada apa dengan Muharram? Yauma Asyura, 10 Muharram. Uroe nyoe 10 buleuen Muharram. Ada apa dengan Muharram? Nyang peureulèe tateupeue. Yang pertama, Muharram itu hijrah Nabi dari Mekah ke Madinah. Nyang keujeuet beutingat keu Muharram. Le tanyoe uroe nyoe ka tuwoe keu Muharram. Sampai baroesa di Aceh bak tuwoe keu Muharram, tuwoe memperingati Muharram, sehingga bak 1 Muharram tasambot dengan konser. Ati le nyang ka tuwoe, hana tuwoe, ka tuwoe buleuen Muharram. Ada apa dengan 10 Muharram, Yauma Asyura, kata Nabi? Rupanya 10 Muharram nyan le peristiwa terjadi, Teungku. Dalam kitab I'anatut Talibin dijelaskan, 10 Muharram itu alladzi taballahu fihi ala Adam. 10 Muharram nyan uroe geutueng taubat Nabi Adam. Meunyoe tacerita panyang. Nabi Adam, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allah menerima taubat Nabi Adam gara-gara pajoh boh khuldi di 10 Muharram. Ada apa lagi dengan Muharram? Wa naja Ibrahim minan nar. Allah keluarkan Nabi Ibrahim dari api. Teubiet Nabi Ibrahim lam apui. Ibeudôh Namrud beungéh keu Nabi Ibrahim, icok Nabi Ibrahim teungku ipasoe lam seumacam keuteumpél. Gando basa tanyoe. Ipasoe lam karét, itarek ramé-ramé. Ipo Nabi Ibrahim teungku di udara, beulayang-layang di udara. Allah neukheun bak malaikat, "Wahai malaikat, coba lihat Ibrahim sudah dicampakkan, ingin mereka campakkan ke dalam api." Neukheun lé Allah bak malaikat, "Malaikat, ada apa ya Allah? Ambil kursi dalam syurga." Geucok kursi, hu, geuba plueng lé malaikat. Geupeuduek Nabi Allah Ibrahim ateueh kursi, bluk teuduek Nabi Ibrahim ateueh kursi. Hi, bapot lé angén. Nabi Ibrahim hana payah peugah partai na kursi. Itanyoe sibuk meurupah-meurupah kursi. Takot bak tarupah kursi nyang nyan ni meurupok kursi panyang ka meuramah teuh. 10 Muharram. Peue lam peristiwa 10 Muharram? Wa rafa'a fihi Idrisa makanan aliyan. Allah angkat Nabi Idris pada langit yang keempat di 10 Muharram. Panyang cerita, meunyoe tapeugah cerita Nabi Idris. Lalu apa lagi yang terjadi di 10 Muharram? Akhraja Yunus min batnil hawat. Teubiet Nabi Yunus lam pruet eungkot 10 Muharram. Nabi Yunus iuet lé eungkot lam pruet eungkot hana pre-pre, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." 10 Muharram teusuet Nabi Yunus lam pruet eungkot. Ada apa lagi dengan 10 Muharram? Akhraja Yusuf minas sijjin. Teubiet Nabi Yusuf lam peunjara 10 Muharram. Alheuh nyan peue lam peristiwa 10 Muharram nyan? Akhraja Nuha minas safinah. Teubiet Nabi Nuh ngon kapai geudari ateueh gunong, ie peunoh, beurangkatnya kapal Nabi Nuh di 10 Muharram. Peue lam peristiwa 10 Muharram nyan? Meunyoe tapeugah le that-that. Termasuk awwalu yauma nazala fihil matar minas sama.